Ki i ceng adek ma wabedo akura ni dong pako oko eni twa mukwongo acwalo pwoc co matek bot in ma itye woko kenyo pi nino matin ceng adek matin ni kit awinyo wabedo ka borone kwede yub matin ni tye ma wayubo pi in noko in ma itye woko kenyo nen ni inongo kare me sharing bot ngat mo keken ma in itye ki ngec iye nen ni i clicking link me share and like and make sure you put your comments ka i ca ma nongo ineno lok ocakke pi lok matin kono wabineno pud wabino wamedde ki lok me neno solution lok kom climate change, global, global warming ki ga mukene mapol ata ma tye ka affecting environment megwa but in particular tye ni wabino me kelo one of the best solution ma ca mukene we may possibly think of. Um, I cabit aryo mukato angec, waneno lok mua ki bot Professor, I mean, Honourable Jimmy Amone ma en tye environmentalist ma en tiyo tutwalle i Lamwo District i Kitgum ma en dok i lok me pito yen ki neno yo me ber bedo kit ma dano myero ogwok ki environment ma megi kwede. But pi nino ma tye ni wakeliwu gin ma tic cing aye dong okelo latin ma paco latin acoli kong ma otero tet ma mege ma ekonyo me giko ga kit man ki ber ne kono bicito timo nining bedo nining eni wek pe abal botwu but wabikelo ga weng kore kore but labongo balo kare tye ni wer pe wabiketo wek akel panelists okanyo weng dano tye ma gitye akurowa akura so nen ni itimo ber me sharing and like and make sure you put your comments Ca mo keken wanongo kare me kwanone. Wek anen ka en aneno Dokta Alfred Banya tye oko ma ooko ma comment ladit ojoli matek. Ber, apwoyo, apwoyo Kit ma ladit pol Jimmy. kare mego madit mego Rosa Kumu tye kany ki kacel ki Lady Grace no en tye oko kacel ki wan kany. Laminwa Robin Atim tye o ma tye akuro lok akura pwoc keken bote laminwa Christine Adyer luramoe wapwoyo tye ma megi. Uh, Professor Kennedy Amone Paulak tye ka ene. Uh, jo mukene pud tye yo, but ki woro madit wakelo wunu uh, Dr. Peter Julu ka ene eni wero madit ma megwa tin ma en aye obiloko lok mapol. Uh, ladit wajoli kong matek me bino i yub matin. Uh, yub matin ni tye in aye tye oteka me yub matin. Wajoli matek i yub matin. Be an apwoyo tutwal, an apwoyo lwonga me, me, me lok, me boko lok manonok tin-ni. Uh, yeah, yeah. So anyway, ma pud pe acito mabor, kit ma pol kare ni wamiyo tal bot panelist acel me nene olo to itito lok uh, nyo ijolo lwak pien jol ma mega ca mukene cingane ding pa kwako tum weng dano tye mapol. So wek akel uh, ladit uh, Dr. Alfred Banya me bino me jolo lwak ci kacel me neno ni uh, ilwongo uh, Dr. Peter Julu atir wek ocak miniwa ngec matin nyo bokewa lok matin, lok matin ni pigi tego. Nen ni ikwanyo kalam ki pepa me coyo ngo ma tye piny kenyo wek ka ce oo i ca me lapeny nongo wii pe owil woko. Now, wek anen eni okwaro kany. Aya. Uh, Dr. Alfred, ajoli kong ma tek ateka obin kong inen kit me moro lwak kacel ki ilwonge wa ladit ma megwa obino di bar. Ajoli Eh, an ladit. ap- eh, an apwoyo mada eh, ladit Jimmy, apwoyo panel members ki jo ma gitye ka nywako kwedwa pro, eh, gin i program man me taro pa luo. Um, apwoyo Daktar Julu me ye an ange en karene nok ci otimo ber me ye me bino kong titiwa lok kom tet ma en otero eni. Ma pud peya en ocako lok amito tito wiye wiye eh, lok kom eh, daktar. Lok kome dwong ento an akwanyo wiye wiye ma angeyo. Uh, Yeah. daktar uh, uh, Peter Julu en obedo daktar madit ma kilwongo ni consultant i diro me yot kom ma lukke ki kit ma dul kom mapatpat tiyo kwede. Dul kom mapatpat kono tiyo labongo in rwed kom dul eno ingeyo kita ka moni ni moni ni tye ka tiyo ka tic kwede. Kilwongo ki leb munu ni autonomic neurophysiologist. Leb munu ne gwar mada. Dwoko ne leb acholi, dwoko ne leb acholi tek. Ento eno ni dul kumi ma nongo tiyo, in pe itamo atama ni ka icamo dek nyo ci myero kita dek myero ngide kwede i. Ento kumi tugi tic oko labongo in ngeyo ne. En tye ki diro me jami ma kit me nge me niang te jami ma kumene. Dok bene en dano acel keken i lobo Ulaya kany ma tye ki rwom me consultant kit aniang kwede i consultant i gine i diro ni eno. Kun en okemme ki kwan me daktar, mitine wa con onongo tye kit an awinyo kwede i kom yubo jami atikane jami madok i kom electronics ki electricity. Pi man en dano ma tye ki diro me yubo jami mapati pati oweko en kombeddi ki luwote mukene guyubo keno ma tiyo ki teko pa ceng kita kilwongo ni solar cooking stove man mito ni okony dog paci i Acholi i kit me tedo labongo tic ki yen nyo ki makar. En boro keno lodi man ni keno man ni lodi Koni en gwok bitito kit nying lodi-ni ocakke kwede. Pien en obiboka ci anongo ni lokke you know, oyomo cwinya mada. Kombeddi en tye won kom me gurup ma kilwongo ni Diaspora Health Strengthening Partnership, man dul pa daktari ki jo ma tiyo tic maparipari ma guribbe me neno ni jami ma konyo paco i Northern Uganda madok i kom yotkom kinen kit me jingone. Uh, kit me kwanne, en okwano degree-ne me, me medicine nyo me bedo daktar i, i Makerere. Ci obino kany, otimo masters ne i physiology, en ki lok, eh, ki bene uh, PhD ne i lok kom en neurophysiology ma abedo atitiwu wiye wiye ni. Wiye wiye lok me ticce, otiyo ka madwong, obedo lapwony, uh, kombedo bene agen ni pud pwonyo i Queen Mary University i London, obedo daktar madit i Barts Hospital, consultant ki Imperial College gine Hospital botwa kany. I Sweden bene otiyo i dul ma kilwongo ni Swedish National Rett Center macalo uh, neurophysiologist in charge. Uh, ki otiyo bene eh, i gine i private uh, group mo ma kilwongo ni Breakspear Medical Group macalo autonomic neurophysiologist. Man wiye wiye ticce dwong. Ci dong pe me balo kare, an apwoyo mada um, uh, Daktar Julu in me bino ka nywako kwedwa ki bokiwa lok i kom lodi keno ma wageno ni bikelo yomcwiny madwong mada bot dog gangi gine i Acholi ki tung kumalo me Uganda. Apwoyo. Be an apwoyo mada Alfred. Dong uh, screen ma mega ni wutye ka neno ne wayo? Yeah, tye ka nen. Dong tye- dong tye- dong tye ka nen mere. Okay, ka tye ka nene dong tye ber. Eyo, an apwoyo mad apwoyo mada Alfred, eh, wai dong an myero wun wungeya mere ni meno an nyiya mere eh, gin Daktar Julu. An latin Acholi. Ka dong ngeyo mere kumeno dong romo. Tic mukene ni meno tic ma dong meno mere tic lobo dong. You see? Ma dong pe dong pe pe dok pire tek tutwal. Now, uh, lok kom uh, roto kit yo me, me cobo peko mapat pat i lobo bino ki cakke ki peny. Peny, peny ma wiye atir kong en kit peko ango ma in imito ni meno ki, ki rot gin mo nyo yo mukene me, me cobone ni. Ka dong peny en obino i wii, ka dong icako tamo dong mot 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 me nongo ki kit yo mene ma dok omyero ki ma myero ki ki lub wek ki wek kicob teko li eno ni. Ci dong wan tin wa iloko lok kom tedo. Dano weng otoko weng wa pitoko weng mito tedo. Ci dong ka in dong ilwongo nying tedo dong gin ma bino wi atir en aye tukeno. Pien in pe iromo tedo ka ka mo ata labongo tukeno dong. Gin na pire tek tutwal i tukeno en aye mac. Ineno? Ka dong mac pe i tukeno, ci dong nongo dong bene tukeno eno ni nongo pe romo pito ngatti. Ineno? Dong gin ma kelo mac i Acholi en aye onongo obedo yen. Ento wan dong kom kare-ni eni ki latong ma kite mapat pat-ti watongo yen watyeko mere o ma dok ayela yelane dok ocako kel dong onyako i wi lobo weng. Yen me tedo kadi bed wuneno ni yen pud tye ento yen dong aye tum o. Kite dong yen dong aye tum o ni gin ango ma dong bileyo kaka yen me tedo ka dong watyeko yen-nu liweng ki i wi lobo-ni? En wan, wan, wan jo ma watye i Acholi ma ticwa, pol ticwa weng mere tye en i kom yen-ni. Ineno? Weko wan, wan atamo ni meno Lubanga ominiwa ceng, ominiwa ceng me nono, ci dong ceng bene lyet, ceng bene romo, rom, kiromo jolone me timo jami mukene mapatpat. Ci dong wan i Acholi waromo dong tic ki ceng nining me cobo pekowa? Pekowa acel tutwal en peko me tedo-ni. Tutwalle jo ma tye i caro. Pien jo ma tye i taun kine mukene ginongo jami mogo ata ata calo gasgi onyo moo taragi onyo onyo electricity ma gin giromo tedo kwede. Ento ki i caro kwica dong ka dong dong yen pe onyo makar pe ci dong ayela tutwal. Weko dong an acako koma eni, okay? Wan ki komwa ki i caro kwica ka wamito ni meno wajol teko pa ceng en aye wati kwede, omyero wanong gin mo me jolo teko pa ceng enoni. Oweko wan dong watero ot-ti eni ot atinga, pien ki i caro kwica yo pe. Jami jami ma mutoka madongo dongo pe romo o wa i caro. Ci dong ka wamito jolo ceng, omyero kong wanong ot atinga, ot ma waromo tingone watero wa i caro, wa i te caro kaka mo keken i Africa me jolo ceng. Ineno? Koni ka wan awaci meno wacak keto en en gin me jolo ceng i wi ot lumwa ni ci inongo ni kine mukene mac bino wango oko onyo kikwalo oko onyo lum lum top oko. Ducu weng meno pud kelo ayela keken ma nyuto ni jami ma kumeno pe pe rii. Weko wan wamito wa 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 watero ot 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 atinga ni eni ma kiromo lebone kitero ka mo keken tekke in itye ki dano ma romo lebone. Ineno? Ot eni jolo ceng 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 ma ma ot jolo ni bedo me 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 moko mac ma dong mac enoni kerone en aye dong moko mac ite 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 lodi dong an alwongo ni lodi pien i Acholi ma yang con-ni in ka maci pe ka imito lego mac ki bot ngat a tye ka ngeti mac eni bino gangi macalo lodi. Lodi di kiromo ketone i otako onyo kiketo i kom raa mo ka ka dong o ka gangu. Man en eni wan aye lego lodi wan aye lego mac ki bot Lubanga ci mac ma a ki bot Lubanga ni eni dong bino ki i ceng wamoko wamoko dong bedo lodi ka dong en lodi li eno ni en dong myero dong wapok mac eno ni i kin dano ma i caro kenyo liweng. Ci dong inongo ni en ka dong iwaco iti ki en lodi man ma a ki bot Lubanga ni myero dong tekone gwo I mean tekone myero obed ma opore bene ineno kero me lodi ni en me me lodi ni en obed obed mapol ot eno ni ot atinga ni romo miyo kero ma ki ma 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 kilwongo ni kilowatt hour meno meno ratili me pimo keno ni eno ni kilwongo ni kilowatt hour 100 ci 100 ni eno ni olo dano ma dano ma i i i gin i caro kenyo liweng ot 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 kede maromo maromo 12 nyo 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 ot maromo 15 giromo tic kwede ki i caro kunu. Now Ka dong in imoko mac dok dong i lodi, i lodi, I mean, ka imoko dong mac ma ma omo ki bot Lubanga dong tye dong odoko lodi. Lodi li eno ni myero dong in iting dong me pokone ki dano. I Acholi macon, otako onyo en raa eno en aye kipoko kwede lodi ka mac o bot dano. Dong wan ki kany dong myero wayub dong agulu, agulu me gwoko lodi li eni ma dong oa ki bot Lubanga ni. Na agulu li eno ni ki leb munu kilwongo ni dynamic energy storage system. Ento ka in dok imito dok dok tere dok dok odug maber ilwongo ni battery mere. Ento battery eno ni Pe onongo wamito ni dong obed me en battery kita in jwi irwako koni radio kono ngo ni pien battery eni ecito ka mapat pat dok etiyo tic mapat pat ma nyute ni jami ma i battery ma i battery eni dok jami ne pat jami madwong myero obed tye iye dok bene battery eni ni omyero obed battery ma genne pe dok ci mwoc i wang dano. En aye gin oweko wan battery wa ni walwongo ni dynamic energy storage system ma an battery eno ni wan abineno kita en tiyo kwede ko maber waneno wa ki Ulaya kany bene ki i yamo ma gin ma kilwongo ni ma kilwongo ni cloud control en aye wabineno kwede ento kunu tye ka tic gang kwica pien wamito wagwok jo ma gang pe dok battery cito mwoc i gin wanggi. Now battery eni pek romo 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 kilo apar kine mukene kulu ento tye mukene ma tye kilo abic ma ma abic pe rii tutwal ma tye kilo apar ni en rii ci dong tingone iromo mere tingone ki cingi ki ngo wan wawaco kite dong mwaka be dong okato kato eni wan dong watye dong mwaka dong 2021 eni dong gin me tingone bene omyero wanong kit kana mo me tingone. Ci kana me tingo battery wa ni eni watye ki kit kana aryo. Kana li eni bene kana ne tiyo ki kero pa ceng. Ceng kero ne bene binongo en ki i ot ot atinga man ma tye i caro kunu ni. Ineno? Ci dong kana me acel romo romo ringo i yo daba. Kana me aryo aye dong mere pikipiki ma ma kilwongo walwongo ni electric boda boda ni meno romo ringo i yo tyen onyo kadi wa i kor dyangi bene ka ma dyangi dong owoto iye dong ci ma nyutti agulu me lodi ni romo kiromo terone ka ka mo keken ka ma dong i ma ka ma ka ma kiketo iye ot atinga ni ca-ni ineno Aya, ka dong agulu-ni dong oo dong i ot atinga, tin-ni eni wan atye ka loko lok kom tedo. Oweko an atye ka waco ni meno tye wan wayubo ki kit keno mapatpat me tic mapatpat. Tye keno adek ki kit tic ma romo adek ma an atye ka nyuto kany. Tye keno ma kerone nok, meno mere pi jo mogo ma ma nyo gwok nongo ginok onyo onyo mito timo awobegi ki jo mukene ma pe tedo ma pe ma pe gitye ka tedo tedo kikome-ni. Ki dok keno mo me tedo i kom kare dong dano tedo wa i wa i cuk, dano tedo wa i wa i teng yo weng dano tye ka tedo iye dong. Oweko wan wawaco meno keno me tedo i teng yo bene myero obed tye. Ento keno madit keno me tedo i gang madit en aye dong eni en aye meno bene myero obed tye. Ineno? Dong keno adek-ki eni wan amito ni meno tye peko ma ma mito ma mito alokaloka tic ma mito ma mito alokaloka tutwal i caro ma mwa i Acholi en aye tye i kin adek tedo i gang madit tedo i kin yo ki i cuk ki dong wan dong lutinowa do en en genwa weng ma anyim dong tye i kom lutino me kwan lutinowa ka dong pe gukwano ci dong Acholi ma anyim bene dong bedo pe Ineno? Ci dong alokaloka ma maro ma wan omito nenone ki wangwa kikome i tedo i keno man ma wamito terone paco-ni, alokaloka adek. Me acel, wamito ni lodi makar-li eni ma in wutye ka neno-ni eni, lodi man ma a ki makar onyo a ki i yen-ni, omyero walok koko odok lodi ma lodi ceng dong. Wek ominiwa dong gin tedo maleng ma irone ki ki jami mogo ata ata dong bedo pe iye, wek tongo yen bene dong ogik koko, ineno. Wek wated doko ma cwiny ma yom ki mwonya maleng kita in wuneno kwede en i gang madit. Meno meno alokaloka me acel. Alokaloka me aryo, tedo man i teng yo nyo i cuk-ki eni. Wan amito neno ni en lodi makar-ri en ma watye ka neno ma en tye ka dunyo eni me tedo i yo i teng yo-ni ki gang kwica kiboro abora ni Rolex ni eni. Na wan wamito ni lodi li eni olokke pe dong obed lodi makar dong obed dong lodi ceng. Wek dong tedo ma mwonya bene tedo maleng, Rolex obin nongo maleng labongo ito mo kadi wa i kin wa i te yo nyo i cuk. Meno alokaloka me aryo ma wamito. Ki dong alokaloka me adek ma dong pire dong tek tutwal i cwinywa ni en aye kwan. Ka wun wuneno latin ni eni tye ka kwan ki laput, laput-ti eni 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 yito bene me cito me cito i kor latin-ni tye Ineno? Dok me aryo, ki pwola romo bino i kom, i kom, i kom gin jo-ni eni. Pien ka nino omako wang latinni manok, ce oyok laputi eni oko opoto piny wa ki moo tara weng, ci dong mac, ci dong mac ma romo kelo wa two kulu, ineno, ma romo kelo wa to kulu, ineno? Wan amito ni eni walok oko mac laputi eni walok oko wek mac en laputi dong obed mac lodi ma a ki i ceng mac lodi ceng en aye dong oryeny oko matar ki deyo ma latin okwan oko ki mac matar ki deyo labongo kipwola mo onyo labongo yito mo. Meno alokaloka adek ma wan amito eno ci dong an apwoyo. Well, nen dong kany dong. So, otumo dong kede mukene pud tye piny neno gin mit ma pe te. Eno, ya, an dong otum eno, ya, ya. Eyo. Now, ma pud pe yaka adwoko daktar di bar ka eni. Ah, daktar, ah, Doktor Alfred banya in pud ma itye i doro ladit eni ka ce inen gin yab di bar ki lapeny ki dano wek dano obin i di bar kany openy lapeny oko ma pud peya gin. An Alfred. apwoyo mada apwoyo apwoyo Daktar Julu me nyuto diro jami ma in igine iyubo eni. Ci dong lapenya tye ni eni Ka dong odok i kom gine, i kom kit ma lukin gang giromo nongo kwede en kit keno-ni eni, wa bene en gine ma ot moni ma iwaco ni bedo me gine me mako tek pa ceng eno ni dong timme nining ka calo dano ma tye calo i dye piny i gin i kin gang ka ma nongo gin mo peke cene bene nongo nok i cing dano kit me nongo jami ma kumeno diki maca gitamo ni gin ma kuman an acako nongone nining wele nongo an pe atwero twora abed gira ki lok me gine me tedo ki yen ma nongo aromo nongone cokcok i teng ganga-ni. Enoni dong iromo titigi nining ni giromo nongone? Eyo, apwoyo mada Alfred pi penyo eni. Man gin oweko dong bene wan wakati ki lok-ki eni woko pien wun wupipo ni meno meeting mo obedo kany i Scotland ma kilwongo ni COP 26. Kipenyo dano tutwal tutwal en dano ma a ki tung botwa ki i Africa ni ni meno wun ka wan ni meno wan wakonywu wek wek wuteny tok yen waromo ning man dong lagamme dong bedo yot pien man dong waromo cito dong botgi waromo wacone ni meno wan kombeddi dong ka wun wumiyo jami ma kuman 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 iwa en aye dong wabiyubo en aye dong wan wabitic kwede wek dong wateny tongo yen ma nyuto ki dong ki iwilo awila dong kitye ka wilo awila gin mito ni. wan ki gang kwija wateny tongo yen. Gin gongo gin kono gimiyo iwa ngo? Ma nyuto ni ka wan bene wawaco okay ka wamito wateny watem wateny tongo yen miniwa gin onyo tye dong botwa en welle en bene ma nyuto wa wel weng bene dong nongo tye. Ci dong en cop 26 eni gin bene gumoko ki i tamgi itye i agenda gi in bene tye tye en meno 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 lamok me acel ma gilwongo ni goal number one en ene myero kinong kit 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 tet ma kiti eni me miyo ki dano ma gang wek gute wek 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 gu wek pe gu wek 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 pe gutong yen wek gucak woro yen awora pe pe gitong pe ginen calo gin ma myero kitongo me tedo. Meno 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 goal number one ki leb munu kilwongo ni goal number one ento ki botwa wan dong wan wawaco meno lagam ma dong wan aye gamo me, me, me gamo ma a ki paco kunu me, me bino bot, eh, bot, bot lobo mukene ni pien dok bene en goal gi bene goal number adek pien gin tye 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 ki goal number number ni acel aryo number adek waco ni jo ma dong cennegi lony calo Ulaya gini omyero gubong tacgi guwot cenne woko wek kicak miyone ki jo ma gipe ki cenne ma gitye ka tongo yen noko-ni wek gucak tic ki gilwongo ni renewable energy ento ki leb Acholi dong giwaco meno dong myero dong wacak dong tic ki gin mo keken ma pe yen. Meno en aye gin ma wan watye ka kone ni meno gin teti eni myero owok ki i yo eni. Pien kune ka in iwaco ni teti eni itere woko atir wa bot bot lutedero, lutedero pe giromo wilone, welle bene tek mukato kare. Pien en jami me nyonyo ni eni ni weng kum kare muni pud tye ka catone ki wel atek tutwal. Ci dong kite dong gin tye ka catone ki wel atek tutwal gin aye wil. Pien gin gicenne. Mm. Uh, ane gen Yeah. ladit uh, Dr. Eh, again igamo lapeny pa Dr. Alfred Banya bene maber. Uh, ka ce nen panelists again gitye ki lapenyo mapol ata. In ma itye woko kenyo kono nen ni ka lapeny megi tye nen ni icoyo kenyo mene. Now, lapeny acel kono ma tye ka en ni Actually makato acel-lu bene. Wek akwangi ci wanen kit me gano eni man panelist acel ma nongo tye i kinwa kany ci commitment mo dok ongole kabedo ma tye myero ocito iye man Professor Kennedy. En omiyo lapeny eni mukwongo en owaco ni I need to prepare to leave. Thank you so much Doctor Julu for this innovation and all and solution to not only global but also local challenges. The discussion previously, I wanted to touch on the followings. So, oketo question number acel, affordability. Ma again igamo maber dong gubedo ni, en dong ma dong iloko iye gubedo. Me aryo owaco ni accessibility. Ma bene ane awinyo itemo tirone koni igweyo wiye wiye bene medo. Ki usability kono Aromo medo wiye wiye ne. durability. Yeah, yeah, yes, yeah. Yeah, usability and durability. Ki number angwen, maintenance Maintenance. and yeah, maintenance, maintenance Maintenance. Yeah. and and health and safety issues. Some of these, so, some of the issue he has already touched on. Professor Kennedy Monipaola, Johannesburg, South Africa. So, en lapeny angwen ma en oketo ka eni, again, nume temo waco wiye wiye, but Yeah. kon de olto wek no okel wi lwak iniang bene pien pire tek. Ngeyo wan mukene yang ka ce waneno wawinyo dege tye akato mogo wacito wakane omene i te ot pien lworo no tye. Pien pe pe wangeyo no ngo ma ngo ma tye ka time pien watye wa i dye caro. Now ka gin ma kite ni ca gwok pud nongo dano tye ka experiencing omyero ni olto ingeyo dano myero pe etug atura oweko wa con jo mukene pe onongo covid 19 vaccine pien kiweyo atuce jo mukene ah an libyar gudo koma ko kon gitero ni keno man ma tiyo ki ceng cake cake nining so anyway dano myero giter wigi mot myero gibitgi ni ah gin akite eni me gengo gin akite eni pe obed pe obiwoni nyo so en in kon me ineno kit me kelo wi dano niang i lapeny adek moni ma pud nongo professor oweko boti ka eni. So. Adwoko tal bot in Ber. ka ce inen kwena ka Ber iromo ba- guru ne manok. Yeah, ber apwoyo tutwal. Wek acak question me acel ma giwaco affordability ni. Affordability meno ni uromo uromo culo pire. Uromo culo pire. Now, gina wan dong watamo ki botwa ka eni, meno en time man ma, ma gin ma, ma, ma COP 26 omiyo ni, en en ni COP 26 ki wek wa i lobo ma gulony myero guwil nyonyo ni eni oko, gin aye guwil ka gitero be wa paco kwica. Ento jo ma paco dong myero gucul dong mere me me ngo me cok me ro en lori ni keken. Lori ni eni romo rii nino aryo omiyo dok idwoko cen doki bin en en ot I mean ot ot man ot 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 atinga ni eno ni wek iroc dok lori ni eno ni aroca ka dok iduk cen boti ni manyo gin na dong lupaco dong myero dong gucul myero dong obed cene me roco lori ni keken dong ci ni adi ma myero gucul wan wanongo ni maber maberre tye ka gin cene me roco lori ni ka cene ni eno ni wele nok loyo wel yen onyo wele nok royo wel loyo wel makar pien kwene ka roco lori ni wel roco ne keken kong wele doko okato wel makar ci weko dano waco ah an ma eni awilo ki makar dong kara ka ka kumeno ento ka gin dok oneno ni ah ka iwaco ni makar makar dok wele tek twero ma dong iroco en lori ni eni wek dok icak icak tic kwede ni acel ci dong inongo ni dong dwoyo wi dano oko dok dong ka ka rocone ka roco wi lori keken dong ento pe me wilo makar pien makar dok wele dok dit dok bene kite wan wan kite wan timo kwede cura ni eno ni wa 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 waketo wel me roco lori ni nok loyo wel makar tyen adek wek ka in ineno ni in iwilo makar nongo in tyeni ma ibalo tye lac dit ma romo tyen adek kulu dodo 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 roco wel lodi tyen adek ci in icako tam ki ki wii dong man ka an awaco awil makar kuno kuno an ka ka awaco aroc lodi aye tero nino adek ento ka awaco awil makar makar aye bedo nino acel keken ci dong inongo ni twero ma icito irodo ki en wel cene ni eno ni ci twero ma dong in icito iroco lodi ineno meno affordability accessibility wan onongo wamito ni meno group pa mon group pa mon dong tye paco group pa mon en aye myero gin ocun mon wedgi pe wan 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 mukene kur ineno dong ka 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 en group ma paco en aye giwaco pi lok eno ni ma gin bene gitye ka tic kwede dok loyo ngat oa ki woko pien kwene ka in ia ki woko dok icako penyo ni meno anga ento ka gin oneno ni o nya pa ngati tye ka tic kwede bene en o min ngati tye ka tic kwede en o daa pa ngati bene dong tye ka tic kwede dok dok yot yot loyo ngat oa ki woko ma bino mere ki mutokane moni nyo oruko tai nyo ngo be bino ka waco gi ni meno wun myero wuted ki gin na kuman ni gini eni wan wan angeyo ni pe tiyo ma nyuto dano ma paco kunu en aye myero gin gulok ki luwotgi ki i wang orgi onyo ka i lyel ka ma gitye iye onyo gin moni ma gitye ka timone-ni ka wek dano onen ki kunu. Dok bene accessibility ma wan wamito twal-li en kenowa ni omyero onen calo keno ma dong gin dong tiyo kwede con pe dok obed dok gin mo ma dok nen pat ineno. Ci pien kwene ka in iwaco meno, an akelo atye ka cato iri dyel me acama, ento dyelle dok nen mapat twatwal. Lakodi dyel-li eni to nen calo dyelwa ni kur do, tika mwodde. Ento ka in iwaco itye ka cato dyel, kit iwaco dyel oa kwe, ka en nen mere dyel-li kome ma kok bene calo dyel ma olo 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 twal iwaco a ma eni mwodde, ineno? Pien nen calo dyel, kok calo dyel bene, woto bene calo dyel, mwodo bene lum. Ineno? Ci dong en gin wan omyero watim eno. Wa ka in itimo kumeno ci olo weko peny mukene doko nok oko. Ineno? Now, durability rii rii nino adi? Now, ot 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 atinga wa ni ot atinga wa ni wan amito rii mwaka 25. Dok bene en agulu lobo ni bene omyero orii mwaka 25. Pien koni ka ni kicak pito yen nyo kimii ki dano me pito yen, yen rii mwaka 5 nyo mwaka 25 kulu ka cako ka ka icako nongo gin ma muno lwongo ni carbon credit ni ineno. Ci dong wan atamo ni jami jami i kom i kom i kom i kom lodi weng omyero olo orii mwaka 25. Ka dong oto oko ma pud mwaka 25 pe oromo, omyero kidwok myero kidwok myero kimi mukene onyo kidwok cene pa ngat moni cen ento kit macalo cene pud dong ebedo pe eni nongo myero myero kilok wange ni odok cen ma nyuto ni guarantee ne tye mwaka 25 en durability ne eno. Now usability kit dong an awaci ni omyero onen calo tyeno ma mon tye ka tedo kwede kombeddi ni pe dok obed dok gin mapapat ineno. Ci dong an kono dong aweko kumeno. En igonyo winyo maber mada pien pire tek ni dano onge kit gane gin ma bino eni. Inge odongo lobo ka bino kode eni olo to dano myero giter wi dano mot. Oweko ka ice i kare kadi wa ma internet pud obino abina bene kiweko aga weng tye i internet gin dano pyem ma konye pe gipyem jo gipyem mana wa leb tong acaka nin caka nining information ca o kono nining internet mi internet aga anga so man i caka ni dano oniang lok internet now still things are improving day and night. Panelists ka ce ne tye ki lapeny pe omyero igalle now oweko ami bot omera Caesar pi ange ni en mito kato manok ka dugu. So Caesar wek ka abolli tal ka wanen laminwa Robin obino i kunge en tye bene ki lapeny bene. So ajolo omera Caesar. Yeah, an apwoyo tutwal Jimmy. Apwoyo Dr. Julu. Long long time. Ber gire apwoyo. Apwoyo tutwal. Uh, en mana ni in iwaco ni lodi ma lacwec omiyo ni lodi me acel ma lacwec ominiwa en aye in. Pien latic lacwec tiyo en ki dano calo wan ni eni me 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 kelo diro ma myero giti kwede. Cwinywa yom mada ni latin Acholi en aye tye a solving problem me wi lobo ma kombe wi lobo tye a tic kwede. Pwoc madit mada ma wan ongeyo ni itamo mere calo latin Acholi ma odongo i Acholi ka onongo itye ki kare i cabit ma bino ni myero itit kong kite in idongo kwede maber. Eh, laput dong bedo peke botwa. Laput ma yam wan okwano kede Jimmy, professor, professor moni do ako laput ca ma wan okwano kede ni laput ka pe itiyo kede maber kite iwaco ni iromo wango oto ducu. So amito mere pwoyo in. Kite dong an aneno kede ni lapenya tye ni kit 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 project ango ma waromo timo ne i i lok me lodi eni wek okel tic bene bot litino awobe mogo ma gitye i longe i te town kombeddi ni because kit ma in iwaco pikipiki mogo tye motoka mogo tye eni an dong atye neno macalo tic bot litino awobe aye kadi ka mon aye tye a leading on gini eni litino awobe eni ma gitye i longe i te town ni Ka onongo pikipiki eni ki motoka eni tye, kit project ango ma waromo coyo ne wek gin eni linking up to 25 years obed macalo tic bot litino awobe eni me konyo pito yen ki me konyo bene en poko en lakit lodi eni i kin gang. Ya wan yam timo yam gioro cito wa i loka tung kuca ka omo lodi. Ye pado kombeddi dong lodi Kombeddi dong an an aringo pa dibe dong aoro aoro latin agur mo pa dibe kire cito kela lodi atedo kede apwoyo tutwal. Kit me yubo tic bot An litino apwoyo bene. litino agur en project en me 25 years waromo employing litino agur ni nining i project en. Yeah. Gin ma gin gin ma wan dong na pud gin na da romo gamne wa. Yes, yeah. Yeah. Okay. Now gin ma no wan atamo pien watye ka coyo watye ka coyo project mo. ma wamito ni meno uh, uh, ngo ma olaya kany UK government en aye gucul pire en pi lodi ni eni en en aye gin en aye gin oweko do lok kom lodi okato kwede woko en oweko Alf gin Deacon Alfred do okato waco meno myero walok pi lodi ni eni pi pien pien eno now project ma wan acoyo ni eni wan atamo ni myero wanya tic i ka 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 ma lodi o iye keken myero wanya tic ineno pien kadi wa en ot atinga ni eno ni ot atinga ni eno ni an amito ni meno kit acalo wane watero ki ka eni ot-ti eno ni omyero wapwony dano ma paco gin ocak yubone ki kunu ineno lutet mere tye i paco ineno odora gitye ki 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 jami me tet mapol pol pol kunu ki nyonyo kunu ot eno ni kiromo yubbe ki ki paco kunu ineno ma en ka ka kicako yubo ot eno ki paco ma bene ka waketo ka, ka wanyono ka wanyono tyenwa woko piny kita jang con ineno lu Japanese gunyono kwede ni ka dong lobo mukene gimito wan waco jamine weng myero kiyub ki gulu Eh, pien wan wan- pien meno jami ma wan aye wacako i wi lobo ni ineno myero kiyub ki gulu wun wuwil ki oa ki gulu ineno pien man ka in imito toka ki, ki, ki Japan pe in pe in iyubo megi in myero iwil mutoka ma a wa ki i Japan kun nongo kine mukene in bene iromo yubo iromo tedo ma megi ma nyuto wan waromo cako timo eno meno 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 tic me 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 wi atii eno meno en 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 ot atinga ni eno ni dok me aryo dong bino en uh, ka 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 dong ka ka dong irumo ot ot atinga ni eni ma dong ma dong orumo ko dong ocako tic lutic me neno ne ni meno ot atinga ni eno ni ot man me me jolo me me jolo ceng ni eni omyero oti maber gin ma myero wan ange pien meno lutic myero obed tye iye dok bene myero obed dano ma kwiri dano ma bene ma, ma, ma tye ki diro en aye guti i ot-ti eno-ni ot me jolo ceng-ngi pien ceng pe ekuri ceng mere eryeny eto ineno ento ka wan atito ki lutino-ni ni dong oneno en ot me jolo ceng-ngi pe owek dakika mo okati omyero teke ceng oa litap omyero wucak jolone wujol wang aceng oto ineno Orwo bene opuk kumeno, tye ka jolone kumeno, wujolo wang aceng oto. Meno ka wun wubedo ka jolo ceng kumeno, wunongo ni meno lim ma wun ekelo i paco kenyo, limme dwong. Loyo man mogo ma kiketo mere i wi ot kwija-ni, ngat mo ma neno pe, betri mo kine mukene dong oto oko, ceng mere bino kenyo, ryeny, ngat mo ma tye ka jolone pe, in itye, in itamo ni an atye ki sola i wi ot kwija. Kun nongo pe tye ka timo gin mo kulu, dong betri dong oto oko. Ineno? Meno, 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 meno nongo obedo wai ngat ma nongo in itye ka nyeto cak. Ento cak dong pe dong tye ka cito i abino. Eh? Cak mere tye ka o mere ngom ata. Eh? Ci eno in iromo pito dano? Pe iromo pito dano. In ka in ingeyo atir ni cak a ki i kom dyang ma pire tek, omyero inen atir ni ka in itye ka nyetone, ocit iye atir i abino ma in itye ka nyeto iye cak-ki. Pe dok ibedo, pe dok obedo o ata, o ata i dwol kenyo, eh, idok mere cen nono, ineno. En aye gin ma wan atye ka timo ne ki ceng eno. Wan waketo mo en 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 agulu agulu me me ceng wa waketo me o waketo i wi ot. Dong waketo ko tye i wi ot kwija dong tye ka jolo bene pe ingeyo kit ma tye tye ka cito kwede jolo ma rom mene pe ingeyo. Ento in iwaco mere ki dano ni atye mere ka jolo ceng kunu kunu tye ka itye ka balone abala. Meno in pe in la in lagwok la la ka in ka in won dyang meno in pe lagwok dyang maber. Pe wamito jami ma kumeno. Ma nyuto tic bene dok tye en i ot me jolo me jolo ceng-ngi pien myero dano ma kenyo myero kipwonygi gunge gin ango ma tye ni dakika ki dakika dakika tekke ceng tye ka ryeny omyero inen ni tye ka jolone dok bene myero inge wel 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 welle ma in ijolo nino ni eno-ni ka otum Nino me aryo ijolo ma rom mene? Nino me adek ijolo ma rom mene? Pien en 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 enoni en aye in aye in aye icato. Meno me ari meno me meno me agin eh, me aryo meno tic me aryo eno ma nyuto tic mere tye i ot kenyo. Aya dong ka dong obino kite in iwaco kwede dong me pokone. Tingo agulu dong me pokone obedo calo calo yang botwa Nyankole en aye gitingo me cito ka poko cak. You see? Luting cak-ki eni bene nongo gin gin giromo lony kwede ineno. Now en tingo agulu-ni eni bene ki en kana man ma ma ma, ma tye ki kero ceng-ngi bene meno bene tic tye kenyo ineno. Ma nyuto in dong ka in itye ka, ka, ka in itye ka dwoyo boda boda nyo ngo pe dok ikuro kono ngo in dong ingeyo mere atir ni tin ni ai nongo cene munyo pien ai ai tingo agulu ma, ma, ma wele rom man ai tero ka munyo ineno so en ka tic tye ka kenyo eno ma wan atye ka tamone ni meno me adekke kita calo uh, wan bene ceng en aye de, uh, uh, kana ni eno ni bene ceng en aye en ceng ma a ki botwa en aye weko uh, weko kana ni eno ringo watye ka tamone ni meno ka tek ka otime litap omyero walok ki jo ma giyubo en kana ni eno ni wek gin obin gucak yubo kana ni eno ki gul pien kana ni eno ka dong ka ka etye ki ceng ma gulu myero dong iyub ki gulu bene pien labongo ceng agulu en pe ringo ci dong en nyonyo moni ka in icoko nyonyo ni eni kaka kaka ibino kwede eni be bedo acata nyonyo keken ma kun nongo kero weng nongo a ki ceng ma tye ma tye ki i ganga ma nyuto in icok nyonyo ni ni in ibino ikel mere paco ento kit macalo kero ne a ki i gangwa ni myero kiyub ki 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 i gang kenyo obedo calo ka in igwoko dyang ka dyang ma ecamo i olet ma megi in no in idok itye ki twero i kom dyangi ma ma tye ka cato ma ma nongo mato puno dyangi ma tye ma moko puno ma megi ki dyangi ma nongo gicamo i olet-ti in ingeyo tic kwede maber ineno en wan omyero meno tye kabedo adek ma kumeno ma wan atamo ni jami-ni romo timme. E an apwoyo de apwoyo daktar amito medo mere manok ni gin oweko an apenyo peny eni ba i cwinya cwer kita kombeddi gitye i cato kede makar i Acholi laloka moni a ki Kampala atir wa i caro cito gamo makar ki bot ngat mo ma okelo kor ngat acel kenyo ngwec kede pong lori cito wa mucoro mo madong me pito me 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 pito yen peki wa Dano pe. Nyo ngat mo tye ma gamo mere cente kunu but labongo system mo ma wan romo controlling kede environment environment wa ma ket ma keli wa tic bot litino en ma iwaci agu dan ducu mere agu agu ki racu ni joni eni giromo bedo potential botwa pol pol kare ka waneno gin maber ma ngat moni romo timone e ber loyo cayone ma nongo gicayo caya cawa ducu ni an an apwoyo ni we are thinking the same, the same way kadi ka iloko gi gi British kany to item kong exploring lok ki European Union bene Yeah. We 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 en European Union no no watamo mer pigi ci we dong watye ka lunyo kada alunya ki botgi doki ma ma miyo race ni. Ano en ni kite iwaco ni giromo timo ne gi gang kunya ni jo ma gang giromo ki gang kunya dong ya. Giromo approaching gin wek gin go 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 funding calo project ma gang aye. Ya, me kana eh. Eh la kuri da pa jun en wek gi gon go go mede kede eno wan tamo ni European Union romo konyo ne directly gi gang kunu ka yubo jami tye ma kite waco. An apwoyo. Now, ki gang kunu bene ki gang kunu bene wan mito dano ma nongo ma nongo gutere ma mito ludiro ma nongo gutere ki kunu dano ma giniang bene jo ma giloko lok mucwiny ki ki paco kunu ineno pien koni kede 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 jami maber obino kiti eni ka ngat nongo ocung ka lacung dwani pe ki gang kunu nyo ngat mo ocung oko pire ki gang kunu lunyo ineno Tek tek. Obedo calo ka nero ka nero dong omini bong gweno ineno in bong gweno eni nero pe omini imwodoko ne myero in iter gang ipit wek dong in ibed ki gweno ma megi bene ki, ki gang kunu ineno ento ka in icito ka in idoko laca laca idoko lacaro ko ci ogwang omako gweno ko bong gweno ko ci gweno ni mere bedo pe ineno en dong obedo calo kite in iwaco ni meno dano dano a wa ki Kampala gibino gikwanyo yen wa ki kenyo ni meno jo ma nongo lucaro pien nongo en bong gweno bong gweno moni ma kimiyo i cinggi maber ma Lubanga ominigi ni pe gitye ka gwokone ma nyuto ka dong ka mwaka mwaka kato ki kato kato ci nongo ni gweno ni pe ci dong ka in ipenyo ke nongo in gweno ni pe ni mono nero pe omini bong bong gweno. Ka dong ipo me lacen ni oh nera yam omiya bong gweno ci en ogwang omako oko. Ci ogwang omako oko ni meno onongo bal anga? Meno bal laneru? An awo waco i cabit mukene, daktar i cabit mukene an awaco lacwec ominiwa lobo tye acel keken. Pud anwoyo lok eni. Lobo tye acel keken. Bong bong gweno ka nino miya acel ka dok idok ni miya dok tong gweno kodi imwolo ko meno dong peko ni. Kit ma in pe imwodo ka in iweko ogwang omako oko ineno bedo rac. Yeah, myero inen ni igwoko ngo ma kimini, ka dong kimini moni buto tungcel in ineno moni kucel in in iyeny yo me gwokone dong aye. En daktar i pwony mabeco mada en tyen pe pe bene tye miyo pwony man me kon ni me lodi keken tye miyo life lesson almost you covering the entire thing today. Ma tyen obino package man bedo calo ordering cam i McDonald icito mere iweko mina meal gicoko gane weng gi amata tye kenyo gi amwoda tye nongo ma wacwet bene ki boli kine but wek wamedde ne wunu kany lamera obino tye ki lapeny bin imi lapeny ma megi lamera ci wakel mego wek obin pien ingeyo mego olingo ka eni tin tye ka winyo lok pa likwayo ki litino onongo tye ma omako piny ma konye pe kon bino tito wa kit ma gin giwoto ka nyara ki ryeng but ma pud peya gin lamera obino bin dong imi lapeny megi. Okay. Yeah, apwoyo tutwal Jimmy. Apwoyo wun panelist ducu ki jo ma tye ka nenowa. Apwoyo bene lacwec me kelowa nino matin. Uh, Dr. Julu, wapwoyo tutwal in me jolo lwongo pa ladit Dr. Alfred Banya me bino i tara pa luo me minowa lok mabeco tutwal. Um, kit ma neno minwa Jimmy oloko, um, cabit muromo aryo wabedo ka loko lok kom kabedo murumowa. Ngo ni peko tye marac adada lok kom global warming and climate change tye ka affecting dano matek adada i lok me pur i gang. Ci dong um, ladit Amone tye ka konyo tutwal me neno ni dano ma paco ki kipwonyogi dok bene kineno ni kipiyo cwinygi me pito yen wek okony yen yen eni ma kitye ka tongone calo beyogi ki yen mukene yaagi eni-ni Man yen ma kipito i kare macon ma kare mukene wan bene pud pe kinywalowa. Ka kinywalowa gwoko nongo pud nongo watino. Ento kombeddi kitongo dong weng dong watye ka neno solution to juko kit jami eni ma tye ka timme-ni. Ci wan opwoyo tutwal ni in ikati ki tam mabeco tutwal en aye kare eni ma wan watye ka mitone me cwalo lok woko bot dano-ni. Dong peny ma nongo an atye kwede tye me neno ni um Tam ma obino i wii me yubo gin eni obino nining ni myero iyub keno ma tiyo ki ceng ma ryeny ki dong i kare mane ma gin eni obino i wii ki dong yubone eni wek dong tin nen ni otero kare marom mane ki dong peny mukene kit ma nene awinyo iwaco pien dong igamo pien atamo lok kom employment bot gu youth Ka ludongo bene dano tye gang, jo mogo kwano gitye ki karatac ento tic pe. Dong onongo tamma tye ni ka inen employment eni kitero wa gang calo wa Gulu botwa kuca ni training ma nongo bibedo tye ni kibiculo acula kace bibedo free ki dong keno eni ma kibicato i kin dano eni ni Dano ma nongo the company obicwalo bot dano kece nongo in ngat moni myero ibin iwil now we thinking about transportation here kit ma nongo ka ngat moni romo mere wilo ne ento dong transport nongo pe romo tero ne wa gang gine ni gitimo nining ma dok i lok kom pa omera Caesar tic mere romo bedo bot awobe me yubo ne ento kite Doctor Julu bene owaco kwede ni Mon aye omyero gucat gin eni. So lutino awobe dong gumak tic me yubone. Anyira dong wek agur dong obed pe gin dong gucit ka yenyo market me catone. Eni bene is another form of employment bot anyira. Atamo ni kong agiko kakany apwoyo tutwal. Thank you Jimmy. Daktar wadwoki di bar. Daktar. Ber, apwoyo tutwal, apwoyo, apwoyo tutwal lamin eno me penyo gin lapeny eno ni. Na ipo kare ma dano ko gubedo ko kony i kem ineno ci gudugu woko tutwale dong kare ma dong kigonyo dano ki kem gudugu woko meno en dong kare ma dong yen ocako rwenyo ko kwede ki paco kwica. Kitongo mere yen nongo ma dong pol ata kadi wa i taun ka ka mukene. Ento kare ma an acito gang kunu dong aneno bene kita dano kita dano tye ka cace kwede lok kom yen pien lok kom yen mere dong gin mo keken dong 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 kitero dong ineno ineno kene an yang onongo yang yang con onongo wan atye wun dong pe ange ka wun wiwu pud dong po Wan yang con onongo watye ki gramophone ma kilwongo ni East Master Voice ma eno kiyubo ki bao. Meno gramophone pa, pa, pa wora eno. Kitongo gramophone mo me tedo, ye, me, me tedo. Ineno? Pien nongo gineno ni dong konye dong pe. Ci dong inongo ni ki botwa ka eni dong ki eh, kitongo kitedo kwede ko ineno. Ki dong ki bota ka eni wan wanongo ni gramophone ma kiwilo ma yang con ma yang wan wamyelo kwede John oryem wa con ca ni eno ni oyemo yini gi oye ceng acel gi eni onongo gin no weng tye no tye no tye bota kenyo acel anongo gramophone kitongo kitedo kwede pien iwaci ni yen dong pe ineno. Ci dong inongo ni ka dong in dong la itamo dong ni man man gin en dong bedo ni lok me yen ni eni lok me tedo ni gin ango ma myero watim kwede. Ci dong in icaco acaca pien iwaco kadi bed kono iwil kono moo tara gin keno moo tara nyo iwil keno gas meno weng pud nongo inyayo mere ayela keken bitumo ki cene ki ngo gini. Ci ma miyo ber ni bed dong en i kare eno ni bene onongo dong lok kom tic ki tic ki ceng onongo dong ocako bedo tye. En aye dong oweko an acako tamo lok lok kom nongo keno ma tiyo ma tiyo ki ceng meno ma en i kare eno-ni. Ci dong otero en mwaka ma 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 kome dong mwakane dong okato bene eno ineno pien itemo jami mapatpat itemo jami mapatpat gin ma oyelo wiwa tutwal en aye en lodi eno lodi me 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 ketone en gin gin pien ka in ikelo jami ata ata ni kin mukene rii dakika abic nyo dakika apar keken no no otumo ineno ka in iketo en en battery mukene ata ata ni onyo in imito imito gin mo olo ma no ber dok bene no imito gin mo olo ma rii ma romo tedo ka tedo olo kong oted nino acel nyo nino aryo ineno obed tye tye en oweko ka dong ka dong wanongo kare ma dong wanongo dong en lodi eno wanongo en lodi eno ni iromo tingo ne itero ka mukene dok bene olo kong konyi pi nino aryo adek mo en aye dong oweko wanongo ni meno okay ka dong dong ka dong wanongo en kome kom lodi eni myero dong wanong gin latinge obed tye wek obed wek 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 pe owang dano i yo ineno pien koni ka in itiyo ata ka lodi dok oloko odoko bom ci dong meno dok meno dok ayela nongo dok ineko dano ko ineno so meno weng meno weng eno en dong tamme dong tamme dong obedo obedo omedo ikubbe akuba dong calo calo koko tutu dong kubbe dong dong obedo akuba akuba kumeno weko dong wabino ki ki jami eni weng pien ka in ineno ka in ineno ka in ineno peko moni myero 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 inong kit yo mo me ngo me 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 yo mo me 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 cobo en peko ni eno ni ineno. Yeah, Daktar again again lamera Ruben lapenyo megi daktar ogamo mabeco adada. Ma pud peya bene lapeny mukene acoyo kany but ma kon caa ni bino. Training no pud pe ogene. Is it gonna be free training? No. Oh, oh, oh. Oh, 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 okay, yeah, yeah. Look, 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 me training eno, yeah. Now, gin ono wan amito, gin ono wan amito, pien gin o wa tye tye company mo wan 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 gin wacako company mo i Gulu kunu, company ma gilwongo ni Lodi. Wan amito ni en company ni eno ni en aye dong kong dong obed wir dong me Lodi kong ki i Acholi kunu. Ma nyuto ka calo training ki ngo gini en company ni eno ni en aye dong myero gin dong gumak wigi dong kong gukel gurib dong tamgi wek inong kit yo mo me training dano i gin eni. Ento training ma wiye ati omyero ki myero ki training dano labongo labongo cul mo. Pien en aye gin oweko wan amito ni me me keto lodi kong gang omyero kong wanong cene ma kilwongo ni grant. Ineno, myero wanong cene ma kilwongo ni grant. Dok bene ka ka wanongo grant eno ni, grant eni myero waket i cing jo ma genne. Ineno, omyero waket i cing jo ma genne oweko wan wanongo gurup ma romo aryo gang kunu. group pa mon ki group ma co tye iye bene ci wanongo group aryo ineno gin nongo weng gitiyo ki lutedero dok bene gin nongo weng bene gin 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 munu borogi ni NGO you see gin nongo weng ma meno pa dano ma gang pa pe pe NGO ma a ki woko ni pe ni an bene aa kono ki Ulaya kono ngo ni ma eni jo ma gang jo ma ma in be ingeyo wonne ingeyo minne ingeyo wadane ineno weng kunu gang kunu ingeyo gangi ingeyo ka ma okwano iye ineno ma pe a pe iringo oko inge mwaka aryo pe iringo icito ka mukene kur en gin joni enoni en aye group pe gitye gang kunu tye group aryo ma en Alfred ngeyogi Deacon ngeyogi so acel en en Deacon onongo ki kunu ci dong ka wanongo en gin jo ma kumeno en aye gin giromo dong medde ki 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 ngo ki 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 pwonyo dano ki kit me tic ki ki lodi gitiyo kacel ki en ki ki gin ki en kampuni ma tye kunu ni Dong gin aye dong myero bene gucit bot gamente gin i komgi. Wan ko, gin aye gicito bot gamente gin i komgi ka lego gin moni ma mi gin mito. Kadi wa ngo, mucoro ma myero gicul, kono ngo, meno meno dong wan dong wape iye. Gin aye myero gutim. Wan wa imako mere cingi amaka keken. Ineno? Obedo calo ka itye pwonyo ngat mo ki ki ringo ringo ki lela. In ibedo ki i ngec, imako mere, kine mukene bene itenyo oko kong wek inen kong ka romo ngwec. Ka ineno dok ipoto ka ibino imako, ineno? En aye gin ma wan wamito timone eno. Pe wamito wating dano atinga ki lela, ci dong pe pe dong pe pe dong be pwonyo pe pwonyo ngwec ngwec ki lela okulu. Ineno? Myero en en aye ongwe en aye onyon, in ibed mere ki i ngec, iring bene aringa i ngeye. Ka inen en ongwec ki lela oyomio, ma nyuto dong en ngeyo ngwec ki lela. Ber tutwal, apwoyo. Igamo maber mada en ni awaci ni awaci wu tin in ma tye woko kenya tin ni ni pe watye pur winyo lokke lodi keken ked pwony me timo gin mukene mapat weng tye ko daktar obino full package tin. Mami wek abin boti dong iling oko tin iywi pien Lok pa lutino ki lok pa likwayo tyen dong lodi oko en. Yang nongo ki o dan ni kicit ki raa cit ka mac gang ongati ko wa loka bene mogo nongo iwoto kine o gangi mogo nongo bene lodi ongo ma nongo tum atuma. Obedo daktar okelo wa dong en gin mo ma dong kiboro abora ni lodi. Ke bin mono imoti wa daktar. Apwoyo, apwoyo tutwal, apwoyo kela dok i kinwu bene. Apwoyo dano ducu ma gitye ka neno wa ki cen. Mukwongo an apwoyo dikon me yinyo ka ma daktar tye iye me kelle tin i kinwa kany. Apwoyowu wun aryo weng, daktar wapwoyo pwony ma megi. An tin atye cal latin kwan ba amito ater ita pien ita bene oding oding. Ci lok mo mapol pe pud atye ka niang amito awiny maber wek ange tic kwede. Lok ma a loko maber mapol tutwal peke. Jami ma wun wutye ka tirowa kwede ka pwonyowa kwede jami mabeco tutwal. Lodi eni dong ko okel wek okonywa. Yen bene ma watweyo nongo watongo wa ki tyenwa ya. Ineno? Raa bene cito cubo tyeni, tyeni dok kong kwoto cabit adi nongo bene pe woto. Ci en ma dong bino mere abol goyo ludenge-ni, eni atamo ber. Wan wapwoyo tutwal gin ma wun wutye ka timone ba ginne pire tek ma atamo dano tye ka winyone maber tutwal daktar. Ka nene cok cok kong an abino aneno ki kenyo ka tye ka ma cok anen ki wanga kong. Eh, ka tye Be ibinenone i paco? Ibinenone ki paco dong. Aneno ki paco awene anen cok kong ki kany ka ange tic kwede maber dong. Mego dong myero bedo first student ko. An tin an latin kwan apwoyo matek apwoyo apwoyo Jimmy apwoyo wun tutwal lutine gin ma wun wutye ka timone ni pire tek tutwal daktar wapwoyi dikon wapwoyo lakel lowotni pwoyowu tutwal ka gwok koni tye ca gin ape ki peny ento atye ki winy amito pwony matek aye amako donyo i wiya. Ber tutwal, ber tutwal mama. Uh, watam pire tek ebino mot a daktar pien en ni kit ma pol kare ni. Uh, now, panelist, ka ine itye ki lapeny ma megi nen ni imiyo ibayo lapeny ocito atir bot daktar pien tin ni watye ka eni pe wabalo wunu cawa wamiyo oko weng daktar ogam moko weng ki doge doge. Now, acel me ma tye tung bota kany daktar, Nongo dong gire iwaco bene wiye wiye oko usability kit ma nen professor bene ocoyo kenyo again ka dong odok i lok kom pwony pien group pa mon eni kit iwaco kit aniang kwede lapeny ma myero pe akel but tic kwede pe yelo wi dano twal ga diyo adiya pe dwongo twal iye calo kit aneno kwede ni gini tye calo iwiro mere lakit macin nongo kite weng eno kece instruction dok tye ma dok nongo wek awacci meno jami adiya i kome tye nok ma loyo ma loyo me mobile phone ma dano tye ka tic kwede kombeddi-ni ineno tye jami adiya aryo keken i kome kenyo ineno dok bene ka wanongo ni jami adiya kono ngo ni biyelo dano meno weng weng bi a ki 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 paco kunu gin ma bene mono wek kong an anguk waco ne ma pe ki ma wek anguk waco ne ma pud pe agin ma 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 pud pe kipenyo ene en lok kom myeno kwon pien kare ma kare kare ma gin kare ma wakelo lok kom kom ter kom gin ene lok kom myeno kwon otugi bino cut de ma eni kono dong ka dong an la myero myeno kwon da myero ni ning Ineno? Ci meno mere kakare ento lok kom myeno kwon kadi wa kare ma cigiri pud obino abina ineno onongo dano bene openyo ni cigiri ni mono an amyeno kwon nining dano opwonyo myeno kwon ki cigiri gupwonyo ka pwonya gumedo ngeyone kadi wa eni bene ka lodi dong ka inen lodi dong oo paco lutet tye mapol pol paco kiteto olo gin mo ma kiketo ma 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 lodi romo tic kwede me myeno mere kwone ken-ni ci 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 meno mere timme ineno pe pe myero ogeng dano tic kwede ineno lutet dwong ineno i paco kunu ci an ageno ni myeno kwon ka ka onongo ngat mo mito penyone dong watamo pire ko meno wabineno kit ka dong lodo o ki paco wek en gin mon ma paco ni ene gukonywa ki kit me te me kit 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 amyero wa kit amyero ki kony lodi me myeno kwon kwede pien nongo nongo dong tye i nyimgi ka wa ka onongo adiyo gini ka eni ci onongo aromo myeno kwon dok o neno ko ka onongo ka dok onongo dok odonyo ka kama tutut anonok ka eni ci onongo aromo myeno kwon dok ducu weng meno weng dong bia ki botgi kunu. En eno. Ah, eni kelo bene niang. Now, lapeny tye aryo ka eni, lamere Joyce tye ki peny, wek openy ka dong mego Lady Grace obin, ah, omed kore. Ah, lamere Joyce, mi lapeny ma megi bot daktar. Wek o- Okay. Yeah. Apwoyo, apwoyo Jimmy, apwoyo me mina kare bene. Apwoyo wun panels ducu. Um, Dr. Julu wapwoyo in ominwa me bino tin kacel ki Dokta Alfred me yungo komwu kacel me bino me konyo kor wan lukaka ni jami ma beco tye ka bino ki botwa. Dong eni wan macalo Acholi watye ki awaka madit tutwal ni lutino ma megwa, omegiwa, latinwa ma oa ki botwa tye ka timo jami madit calo eni ma koni bibedo jami madit i wi lobo lobo pe bedo bene ni a pi wan Acholi keken ko. Dong apwoyo tutwal in me jalo kareni me bino me neno ni jami eni weng ngo itito bot dano oniang. Penya me acel ma onongo tye en apenyo ni awene ma keno bikato woko me cako tic calo wan jo mukene wa wangeyo gurup pa mon mogo ma tye gwok gibipenyone ci nongo watye ki kit gin ango ma waromo tirone botgi. Ki dong peny me aryo en aye onongo tye lok kom copyright gine ni tye ni lok kom copyright policy ma megi pien kit ma nene iwaco ni ka ngat mo obino ki nyonyone gulu kuca omyero obin adadane ni onong ki gulu kenyo headquarter ne obed gulu ka ma kiyubo iye ka ma en keno eni ononge ki latin paco onongo ni dong copyright dano romo bedo ki copyright say ni ka ngat mo i kin jo mo training ce diki mere dok ocito me cito ka cako mege dok ka mukene meno peny mukene ma nongo an atye kwede eno ki dong gin ma nongo amito mire is not a peny really ka keno tye ready in itimo ber mada me bino tino i taro pa luo pien taro pa luo bi advertising in pi lodi en ma obikato woko keno en ma obikato woko ni dano mapol tye ka neno. program eni i wi lobo lungo loo. Pol wan ni weng watye ki wadiwa paco onyo i kabedo mapapat i Uganda pe i Gulu kenyo keken. Wan macalo tar pa Luo me me appreciating in man bidok bot en ominwa Jimmy ma en tye ladowi wa i yub eni ni gibi advertising jami eni weki onyak nyige maber kit onongo gineno tye ka tic kwede maber ni. An peny ma onongo atye kwede eno mukene dong gwok onok ka cane ononge lacen. Mm. Daktar wabaya gin bino bota atir. Yeah, okay. Wapwoyo peny tutwal eno. Nan awene ma kene bino kwede. An kare ma yang con ca-ni onongo kono kene-ni kono onongo tye ka tic mere ni ya ci waci tic ki jo ma paco tek pien an kare ma dong atamo lok kom keno ma dong an atemo atemo tedo kwede kany o dong anongo ni tiyo akwilo akwilo lok bot Deacon bot bot Alfred Banya awe in Deacon in ipwonyo dano ki lok pa Lubanga ki ngo ki ma eni Wa ijolo, wa ijolo ceng pa Lubanga. In aye dong kong icit kong iter paco, an amiyo gin i cingi en. Ineno? En biweci, en bene bitito ka, ka, ka an atye ka loko lok goba. Ineno? Otemo mere, meno an, meno an mere pa, pa, paro, paro, paro mo kok i kom, i kom Deacon. Pien en otemo. Ocito wa gang bene. Ocito wa gang bene, ocito ka doro dano kunnu. Ineno? Ci dong en wek en dong bitit dong lok ma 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 kaka en dong eno en ladwaro ken en dong wek en otit kit kit lee oloyo kwede. Pien kodi an in en ocito ka dwaro kene ci odugo odugo nono labongo ringo pingo? Aa wek en okene dong ko wek en wek en okene otit kit kit lee oloyo kwede eno. Ineno? Meno meno awene ma kene bino kwede. Man en en grant ma wamito ni grant ma wamito eni wa wamito ni no no cakke i mwaka ma bino ineno pien uh, wakelo wa, wa, wa gen university dong bene engineering tye tye iye kuno pien university bene en ki engineering polle yini en aye gitye iye botwa ka eni i gin Queen Mary University gin bitemo ma megi kunu i gin i gin indi ci opoto oko gudugo gudugo bene kita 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 weche ni labongo gin mo ci dong gin tamo ni pe dong twere ci dong kare ma an dong abino ki eni an awaco ma mega ni ecito gang pe ecito pe pe ecito botwu ini kunu ma mega ni ecito wa wa etemo ki gang wa wun wutemo ki gangwu an bene mega ni ka etemo ki gangwa ineno wek wek wanen kit kit yo ne eno en aye gin na dong tye eno Alfred romo gamo ka nyo gwoke lok an aloko ni pe dok atir tutwal Apwoyo apwoyo daktar. An acito gang aloko ki dano madwong. Ento in ipo program wa uh, angec wabedo alok kom lok man ni acam cut. In ka imiyo gang kwija ka imiyo uh, gin mo ni ngati mo otim ka pe ibolo gin mo pe gine pe tine ma ko myero kinen ni eni konyo kor ginna i anyim adwogine obibedo tye ci wakur atiko pidone acito abedo piny ki gine uh, uh, ki, uh, ki anyira ka awobe guwaya man ber mada man ber mada Ento berre, gurup mukene ma aloko kwedgi kombeddi gin ma daktar okelo i nyimgi-ni gitye dong gugine, gitye ka jolone, gitye ka niang ginene, berre. Ci olo pe wota ni pe olal nono, nongo dong oo i ka mo man wan owacci ka dong wun pe wumito wan dong wabikemme ki jo okene. Ci ingeyo ka in ikelo jo okene i gin ma kumeno, ci ngati moni tugi nen ni ah, gin-ni gwok gin maber tye iye. Ci oweko bene ominigi miti me bino uh, me, me jolo tammi eno. Ci ada jo mukene ma aloko kwedgi gitye kombeddi ka gine ka jolo tammi eno me neno kita ka oo paco uh, giromo konyo kwede korwa me lok ki lugine ki lu, ki lukin gang. Uh, agiko agiko kumeno ento uh, daktar otiyo matek mada. Lapeny acel ma lamego Robina openyo ma gwok daktar iromo dok iye aye kit pien gwok dano tamo ni ka gin oo paco kibicato acata ka keno ni oo paco kibicato acata ento pien in model ma in ikelo kit ma obi o kwede bot dano pat ko pien in itye ka waco omyero kiti ki gurup pa mon ka in itye i gurup pa, pa, pa mon ni eno mon ni eno aye gitye ki twero me neno ni keno ni eno oo bot jo ma tye i area gi ci mito no in ngati moni ni no ode tye cokcok ki gine ki ka ma gurup pa mon ni eno tye gwok in iromo dok titone wek gin wek dok dano oniang kit uh, giromo nongone kwede. Yeah. Kita eh, kita an awaco kwede wi ati onongo ni ni meno eh, wan atamo ni gini eni welle tek. Dok ka ni ocit bot lutedero kwija gi gineno welle ken kong keken ci waco a a gini eni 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 pe mega pe arom pa pe pe kora pe o iye an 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 pe gin pa pe atye ki lim ma kumeno ci nongo ni kun gin ma wi lobo mito pien ka wan abedo ka tar ci yen aye tumo liweng en wan nongo weng watye i en i i i en i i kita kita mono eni eh watye ka wan watye kacel ineno watye i gony acel ineno koni ka wan ka an ma dong obalo gony oko okonye ki gony ci meno wan nongo weng watenyo gony oko ineno en aye miyo racce ni ineno en ci dong oweko oweko wan an atamo ni meno dong kita calo cop 26 owaco atir ni meno lobo mulony omyero gunen tacgi gukwany cene woko wek gimi jami ki jo ma no jo ma jo ma gin ma ma cene cene gi pe ni wek gu wek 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 olo gugik tongo yen tongo yen obed pe en oweko wan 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 obino ki model ma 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 waco ni meno okay jami ma wun wuneno en an anyuto anyuto ni weng jami eni weng omyero kong en lobo mulonye owil ma wiye ati ka kiter paco en aye gin weko an amito cake ki paco ni ci ka ocake ki paco ni omyero jami ni eni wan arere cing ngo i cing jo ma paco ni en group me mon ma paco ni ene wa warere cing gi kunu ni eno ba wun tye ki keno 90 yinyo wunu gangi 90 wumi ki wumi keno ni eno ni eh dok bene gin me roco keno ni eno ni waketo ka munyo wun wun wuyiny ka ma myero wuket iye wun i komwu Pe wan aye wawaco ni wun wucito wuketo ka munyo, wucito wuketo ka munyo. Wun ka wunongo gurup me mon moni ni eno ni, wun wucito wuketo en gin me jolo ceng-ngi, en ka ka ma mon-ni eno ni gugure iye ni, i ganggi ni eno ni, wun wuket ki kunnu. Ineno? Ci dong ka lanyut, en ma lanyut mukwongo ni, ka dong tyeke i kin gang ma dano tye ka nene tye ka tic, meno en aye dong wan wabitic kwede meno dong me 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 oto dong wi lobo mukene ni ni jone wan atye ki gine kit eni do tye ka konyo tye ka tye ka konyo yen ma ma wel rom man makar dong pe pe kitye ka tic kwede kum kare laput be dong pe kitye ka tic kwede an atamo ni gini eni dong kong omyero okony kor dano ma tye ka tic kwede ni wek owek omer ocit dong i Acholi weng onyo i Uganda weng onyo i wi lobo weng Wamito wamito mere tic ki li-eni ki cene pa Lubritic li-eni ma wamito ma wamito ni kong me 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 lanyut keken kong wek ma nongo wa i caro kunu bene wek gin onge atir ni gin-ni romo tic i caro weko dong peny moni ni o lucaro nen calo pe giromo tic kwede ni dong bedo pe ineno peny eni dong bedo pe nongo dong gingeyo angeya dong keken ni meno romo tic pien tye ka tic ka i Acholi kwica Ineno? Dok bene ka gin mito, gin romo cito ka nenone ki gang kunnu. Gin ocit ka nenone kunnu. En, en, en ki jo mukene. Ma dok bene kine mukene dok, dok, dok okelo dok gin muno dok lwongo ni tourism-ni. Romo cito dok, gin, pien gin eni, gin, eh, en gin actually en aye gin cako tic kwede me, me mukwongo. Group me moni gupenya kwede ni, wuya gin eni ma wun kelo-ni dong do, anga-gi ma tye ka tic kwede? Ci dong an ape wan wawaco ni wun aye bedo jo mukwongo ki i wi lobo-ni me tic ki gin ma en. Ineno? Olo twal kong myero wek kong bene dok ni Acholi obin ni meno gini eni ki ki i wi lobo weng oneno ki bot Acholi. Ki bot Acholi kabisa. Mm. Eh, Mm. eh, neno. Mm. Neno No, gin wan myero eno. iyo. Labongo balo kare wek ami talo bot laminwa. Lady Grace obin ka omi lapeny mere ki lok mege ma tye pien lok igi ni mit. Lady Grace. An apwoyo apwoyo Dr. Jul apwoyo tutwal apwoyo dano weng ma tye ka neno wa bene an mere loka pien atye ka tamo gang kwija kit ilwongo iwaco bene ni gurup pa mon ni gin na en keno ni romo tedo ki nywal ber pien ni en abipenyo pien jo ma dano ma gang ka dong yub madongo tye eh, calo mon eni gitye ki mon ma nongo gitiyo gurup me tedo me lyel tiyo eh, ki dong aneno calo cukul bene en aye dong cukul kitero yen kitongo yen ki lori enoni romo kiromo giromo tic kede i cukul ci ka dong giromo bene tic kede i cukul kiromo tic kede lyel ki gwok kodi bene dong niya kiromo tedo kede kongo eh, agulu kongo kiromo keto i wiye tedo and those are the things ma an amiti iniang mere ki dano tek Yeah, tek pire tek, pire tek tek. tek Yeah. tek pa keno En gang gang kuja gani weng gima mitte eno. eh Yeah. Daktar. No, ene lagam penyo lagam mere tye ma la, ya lagam mere tye mayot ma ma ke, ya Grace ben mego mego Grace la, lagam mere yot tutwal. In inen ba kede wa kede wa actually ma con adada ni ma tedo pud ocake acaka ni ineno ma kimoko yen ni ineno agulu ka kiketo i wi yen ki kinongo kinongo gweng kiteno gweng ka iketo agulu i wiye eh, ka iketo i wi yen in inen lori ni eni macalo yen in pe iketo nywal ber i wi yen ci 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 mac to oko do omyero inong omyero inong gweng me teno ka keto agulu ni now Okay. laten me keto laten me keto agulu lutet dwong paco madwong ata Dwong ineno ata, kadi eh. dong imito toro loyo adek angwen eh, teke dong in inongo laten maber me keto me keto gin-ni eno-ni ci ityeko lok woko ineno ineno ci ityeko lok woko ento ka in dok ibedo ngat ma dok iwaco meno an cuburyana ni eh, gin eh, nywal ber amito keto neka i wi yen kikome dong ci ci mac ci to bedo Okay. Eh. myero inong laten laten Laten. myero obed tye Ki- lok kom dong- laten laten meno ngat mo keken dong romo yubo laten Ah. Ah, tye ber, eh, maber, ah, igamo maber. Ki dong nene i loko bene, ah, eni pe dok mere calo peny, but ah, ibedo ka waco pi lok pa gine dano mo ma gang ma romo konyo jami ma kok koni ka dong wan watyeko gine ci waloko. Pien omara moni tye okwano yam kwanyo timo gine uh, manufacturing engineering tye ka tic professor gang kuca ci koni pien pia lokke pud dok obino i wiya kombeddi me loko ni abiwoti pire ci kong gwok obilok kede ya meno ka ka wun oloko ya ka wun oloko mere ke kadi bed iwaco nyo an nyo Alfred pien yes uh, lo- gini en an awaco an akwilo lok ki bot dikon awe en dikon an a- amako gin aketo i cinge ineno aketo i aketo i cinge kikome en dong ka dong en oweko bu- ka ka oweko dong obuto Oweko dong obuto oko ci dong ayela bedo kumo tye ka dong me ka dong omyero kumo bed kar wai ka ki dong kipoko tyen ringo Eh, ka obedo wai ka yang con yang wan wan acamo bot ludito ni in ka kipoko ringo de i cingi iweko gweno otongo oko a in dong icamo pige do En eno, en eno. Dikon dong oringo okelo wi wi lobo wai dano weng dong omyero guwiny kitgi. Eh, yeah, yeah, yeah. Apwoyo mere. Anene, anene dikon o- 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 obino kanya ber me wek eh, Eh, lok yo agwoko maber yot tutwal. yot wek Yeah. nongo gin ked bed gin lee timone i buc ini dong ludwa Ene odoko dong dwong tek. en Yeah, warumo yeah. gin eko icula ka en wango wa wango wacudo toke pe En karo Pe gicudo. yeah. Winyo ngak to i yeah eh, aneno lamer Christine tye ki lapeny calo ba Christine bino imi lapeny ma mege eko bot daktar en wek wamedo cawa tye ka cito gire but wabit medo ol to cawa dakika mo. pyeraryo wi gin ma kit ajwini. So Christine. Eh, um, apwoyo tutwal Jimmy me mina kare me lok bene manok. Apwoyo doctors aryo weng ma watye kwedgi kany. Apwoyo dano weng, lumegina wa ki professors, everyone. Uh, Dr. Julu apwoyo pi jami me bino me timo eni. Uh, ki bene dok me nyuto yo me cito anyim. An apwoyo daktar bene me kubbe kidi. Eh, an mere gin ma amito wacone manok pe ni lapeny tutwal gwok kun lapeny bino iye. Ento amito me waco gin mo matidi me poko kine calo kubedi um, kiwaco ni mac eni lodi ni ber uh, konyo lok ki tongo yen i kom gik. An dok atye nene bene ni pe gik ka kenyo keken pien ni tye jo mukene ma bene gipeke gire ki yen gipe ki yen me atonga gipeke bene ki cene me wilo makar. Ineno? Ci joni eni bene tye kenyo ma nongo gitye ka nongo kwo tek yen gipe ma myero gutong ngom gipe bene ento myero gucam. Ineno? Ci an anongo ni yubo lodi ni eni me icako ni gin mo maber adada pe ni pi gwoko yen keken pi kare ma anyim ento me konyo jo mukene ma ma gipeke ki kero. Ento obedo ni ma nongo atye ka neno acwalo bot ngat mo tye i Acholi forum mo kenyo kilwongo ni Dr. Oloya ento nyinge mukene pe angeyo. I cawa ma acwalo the link en ogamo ni ocwalo link owaco ni ki leb Acholi owaco keno ni amito ento wele bongo cak kulu pe aniang te loyo ci loyo ni yes Nyom nyom dong. Bongo cak dong nyomo nyom nyo culo gwok luk. Eh, Bongo cak ata iculo luk ba. eh. Giweyo ni dire te bul nyo lok. Okay. No, an ba aniang an aniang ni gwok lok bongo cak pien kikwanyo cene ki i kilega pa dako wek kimed i wiye me culo. Ki mon kene wilo kec ma be omyero wil. Eh, Eh, eni ladit mo ma tye gire pe angeyo nyinge kikome angeyo mere ni Dr. Oloya pien anongo i forum ci aneno kicoyo ni Dr. Dr. Cam acoyo en bene ocwalo kuma ma nyutti kadi bene en ma in Dr. Dr. Zulu iwaco iwaco ni calo jo ma gucito i India ci meggi opoto ni eh, iwaco bene maber ni in giri wa ibitero gang ento nen calo peko ma weko ni gwok poto ni en gwok nyo wele yo ka ineno ngati dano weng ni dano gingeyo lok kom gini jo ki gang kuca jo ma loke ni o ki gulu kuca nyo i Acholi lung ento wele aye gin weng guwaco wele wele eh ento gin ma atamo ni ma myero ma myero nongo otime ni pe ni gitye ka niang en aye me ngeyo ni gini eni gwok pe kiyubo pi kubedi en aye ka ma an atye ka tamo ni lapeny-nya tye ka bino iye ento lapeny-nye pe tye atir lodi ni pe kiyubo pi kubedi lodi ni kiyubo kiyubo me konyo anyim ma nyutti bedo ka ki leb mo waci long term planning ngat mo investment wele tek iye ento i anyim konyi ki ngo en jo ma gange gin pe gitye ka neno ni lodi ni pi anyim pien wele teke pe gitye ka neno ni konyo anyim gwoko yen ki konyo yamo ma nongo tye gang ento gitye ka neno pi kubedi ni kun gitye ki peko bene pe gitye ka neno ni peko ni enoni bene gitye kwede labongo lodi ni peko gimedde ameda ci en aye gin ma an atye ka waco nen calo pwony pwony ma atir atir i kom lok kom yen ni kom lodi ni pud peya ocito bot dano maber tutwal pien dano gitye ka neno wel pe gitye ka neno ber pa lodi ni en eno ki dong ki ki gin ma amito mere oloko bot penyo manok ma lamera Joyce dong openyo ni gini mo dong tye o dong ma ngat mo dong romo wilone nyo romo timone calo i dwe-ni ni dwe mabino in ka ni maybe pe ange ka igamo ento jo mukene gupenyo ni gin abedo available awene ki ciling adi pien wele bene dong pe wagudo aguda i kom kolo kany an dong atye ki plan ka nongo twero amito aryo dok acwalo ki lamera ki omera acel ma gibedo tung koc kuca ento kubedi pud dong wa pe dong aromo wa goyo plan pien ca weng an amiyo awiligi makar ineno wan jo mo pe ki yen eh. Ci en aye dong lokke tye ka kenyo ki dong bedo ciling adi kiculo dwe ki dwe kato nining ca mukene ata agiko kong kumeno maybe dok amedo lacen akoya. Yeah, okay. Wek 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 agam ko eh, eh, manyone ineno gin an acako ki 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 lok ano ni meno gin eni wele tek tutwal weko pe wamito water ni meno lute dero en aye owil wek lobo mulony en aye owil lobo mulony gin dong guketo cinggi oko i buk gin i cop 26 ni meno gin gimito miyo cene ento pe gingeyo anga ma myero gimi igi cene dok ciling adi ma myero gimi igi oweko Rwanda obino wai wan amito kono bilion adi Iwaco o bilion adi ni eni wun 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 wutiyo curane nining? Ineno ineno okay okay gin lori ma gin gin ma wan atye ka wacone ni eni wan amito ni meno lutic kwede luteder ma gitiyo kwede ni kimiyo igi nono ngat mo ma don don otanyo ni meno an tin acito awilo lodi eni meno nongo owaco goba Lode pe pe ke pe ke waco ni meno o ecito ki ecato i cuk ko. Lode ni eni ki emiyo ki jo ma tye i caro lute dero nono. Ineno? Dong e o kunu nining en aye gin weko wan awaco gin weko wan pe pe wawaco ni meno wan dong ki wa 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 ngo wa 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 dongo tacwa wa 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 nyo nyo kalega kite wun waco kwede ni wa me kwanyo cene me cito ka wilo lode ko Wan amito ni en gin jo ma paco ni en aye gin owaco meno wan atye ki group me mon ma rom arom ma eni eh gin no weng gin ocan pe giromo ngo pe giromo tedo okay wamito gin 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 me jolo ceng adek onyo wamito angwen ineno Ka wek gin kicwal igi jami ki eno ki kipok igi lori nono. Man pud mere ma anyuta anyuta keken ni. Na jo ma dong giromo ma gitye ki cene muromo i tacgi ngo ni kong dong bibino anyim no dong mone dong ocako tic kwede ko. Ineno? No dong mone dong ocako tic kwede. Eno gin an amito kong ocak o kong kunu ni ineno. Ci model mono lwongo ni model model ma wan amito miyo ne ma wamito cako kwede lode ni eni model tye kumeno o icaka ki group ma nongo cene gi pe oli weng ma gibuto i ot mukene bene tye i ot lum mukene bene mukene bene gin jo ma gulu ni gilwongo ni vulnerable women en meno meno en gin jo ma group ma en gin mon group eni tiyo kwedgi ni en aye wan aye cako kwedgi ento tic cene ma wa tiyo kwede walwongo ni grant ma nyuto cene ma nongo kimiyo o dong ni wun wun wuwaco meno wutye ki ngo wutye ki peko moni eno ni dok bene wutye wutye ki yo me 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 timo peko ni eni cene en myero cet myero cet oti kwede ma gilwongo ni grant ni en aye wan wamito nongo cakone kwede kumeno. Ento ka gurup mukene tye nyo nyo gwok jo ma acwali mukene ma gin dok obino kacel wa wan bene cene ma dong tye wamito timo kumeno wan aye cako kono ya onongo gilwongo ni society nyo gilwongo ni ngo ni eno ni wan bene wamito timo kumeno meno dok meno mapat meno pud meno meno pud gin na wan pud pe waketo plan ne eno. En man ma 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 waco ni Alfred otim eni ma en ma me wi ati me nyuto ne ni tye ada tiyo dok bene obedo kuman dok bene rom riyo riyo muman meno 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 lanyut mukwongo eno. Okay, ka agam be dok manok. Eh, apwoyo apwoyo lagami ni. Ka ce dong aniang maber Ka ni awac maybe dok lokki um, er, um, gin me environmental crisis en aye jo ma ka wawaco jo madongo ma gitye ki cene jo mogo calo for example UK owaci by 2030 nongo gin carbon print gi gi reducing their carbon print um, jo calo Brazil dong kubed nen calo tye ka leading pien oloyo Prince Charles Environmental Award this year. So when ka waloko ni jo madongo ni en jo ni eno ma guketo nyinggi me loko wi lobo anyim pien gin aye jo ma gimiyo grant eh, ka ni aniang en eno ka gin aye dong gumiyo grant so ma nyutti ka grant no tye in gina in dong itye wa ma daktar ocito otimo. Me cito ka, ka nongo group of dano ma tye ma gitye willing to be ni gubedo ye me tiyo ki gini eni ka nyinggi kiketo piny ka kicito bot jo ma gimiyo grant ka dong joni enoni dong giketo giwilo en lodi-ni gitero dong i area moni ma nongo gutamo ni giromo timone. Meno kit ma dong aniang kwede kubedi ni ka dong kipoko ki mon enoni Ento i atir atir pa lok, wel lodi-ni pud mere teki, ento lodi pud myero jo madongo-ni en gubin guwil lodi ka gucit gukok calo akoka me nono i Afrika nyo i Uganda. So en enianga eno ka enoni is clear. Ki dok ma Cito gulu kong first. Cito gulu, yeah. Ki dok loka ma aryo ma loka ma aryo ma nongo wiya onongo otemo wil manok iye en ma kiwaco kibipwonyo dano pwonyo aniang ni tye iye aryo ki tung bota kit aniang kwede pwonyo pwony me acel en aye kit me tic ki lodi ki ketone ketone i kin piny ki pwony me aryo ni me pwonyo lutino kene ni Ciza owaco ni lutino ago ma gitye gang kuca. Ento an atamo ni pwonye eni romo timme pien ma neno ni kitye ka gamone ki por lokke ka kimiyi gweno dokta waci ka kimiyi gweno pe igwoke iweko ogwaro ocamo nyo ngat mo omwodo nongo dong meno dong enoni dong balli ento an atamo ni ka kiyubo maber ma nongo kiketo jami atir atir lutino eni weng calo ka calo kiwaco kitiyo ki centa moni kit iwaco ni gurup moni dong tye i gudo kong Gurup enoni giromo pwonyo lutino enoni and kicako yubo jami mogo calo ot lodi ni kiyubo ki metals ma tye kunu nongo tye ngat mo tye ka kiyubo ni weng nongo tinge mogo nongo bedo wai wilbaro bene pe myero ni kiyub lela nyo gino mo ma dok pire dok tek an atamo ni gini enoni weng time ka kiketo kakacelo so awaci ka amed wiye apwoyo. Daktar ni me medo mukene me medo gin mo. Dr. Yeah, Zulu, kira, nene, yeah, kira yeah. an awaco yeah, okay, ber apwoyo. Yeah. Kira an awaco ni eno ni tam eni ma tam mukwongo ineno man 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 mere mere tam ma ma pud okwongo dok kira an awaco kwede ni meno kibi kibi neno ne me wi ati ki i acholi ni dok bene katone woko me me wi ati me kato dong ni okato woko dong otedo otedo dek ki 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 lwak-ki omyero otime i acholi. Dok bene en en gin actually kunu dong en aye gin dong ngeyo kit kit yo me gwokone ineno dong gin na wan watye ka timone kombeddi eni en aye me me nongo cene ki Ulaya cene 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 pa British cene cene pa British en aye omyero ocit otim gini i Acholi pien gin owaco gin myero kitim kumeno kina gin na code 26 owaco ni myero kitim kumeno ci kina gin doggi owaco ni omyero wan omyero dong wan wanong kare ni eno ni wakat oko kwede wi ati ma pud ngat okene pud pe okato kwede pien koni ka koni ka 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 wagalle giromo waco cen dong otum moko wamiyo dong ki ngadi wamiyo ki ngadi dong otum moko in be o lacen ineno ci dong ci dong wan po wamito en wan omyero wan wacak kwede kit macalo mwa dong ocak wan waromo cako kwede pa pa yini dong opoto oko me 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 gino ma gimito ma gimito keto i kin gang pe dong otiyo maber mwa ni eni myero watuki cakone oyotoyot ineno myero ocit kwede kunu cene pe wanongo pud watye ka ngo watye ka yenyone ayenya ineno en Alfred ngeyo eno Alfred Alfred ngeyo maber tutwal gin ango ma wan watye ka temo timone dok en tye ka tic matek ka wa ka wanongo cene Litap nongo wan watamo ni ka wanongo cene i application ma wan watimo eni eh, pi lega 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 man ma watimo kidi eni eh, lega ma watye ka timone kombeddi eni ki bot muno ni ka gin oye ci mwaka ma mwaka manyen omyero loc obed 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 i Acholi. Pe wangeyo ka ma ecake iye. Wek ecake mere i Gulu district, wan wacoyo ni Gulu district. Ci dong ka kwene ki i Gulu district ma ecake ki iye, meno dong en Alfred gi ki jo ma paco kuca en aye gi gin aye dong gibiwacciwa ni wan dong wamoko ni wecake ka munyo ka munyo. Meno an dong an dong ape iye, kadi wa en Alfred bene nongo dong pe iye. En gin jo ma paco kunu en aye gin gin aye gibiwacciwa ni wecake ka mu ka munyo, wanongo gurup pa munyo munyo. Dok bene po po wamito lok man bwola bwola ni pien kum kare ni eni dong dano weng dong gitye ki karatac ma ma nyinggi tye iye ma gilwongo ni national ID ni. Ineno? Ma nyuto dano weng ma, ma gin guwaco ni mere ginongo gi national ID gi myero obed tye. Wek government ocheck, wek wa checking oli weng ni dano eni dano ada pe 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 ododo pa apwoyo gini. Ineno? Aneno, Kone aneno. ka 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 wek ka wek lori ni en ocere. Meno dong wanongo cene. Ineno? Aneno. Ento pud pe Now, wanongo cene. now, me medo kogen, Ento pien ento ka wun ka wun ka wun lwak ka wun lwak otye ki ai, ka wutye ki tam mukene ma nyo gwok ngat mo tye ma ma nyo gwok ngat mo nongo ngeyo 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 gin Bezos maber o- kit ma wun wutye i America kunu ni man lok tye kenyo. Wuromo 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 lego cene bot Bezos waco an atye ki amito timo gini eni i Gulu omyero ocakke i Gulu ba ka in dok iwaco ni En omyero ocakke i Acholi pe pe Gulu keken omyero ocakke i Acholi ento ka dok itye ka legone ni wutim America kunu ci dok an akwero. En lok tye kenyo gene geno myero ocit gang ocake ki gang wek pioneer onying nyi Acholi ocung Omyero oyelle ki. ocit i lobo Acholi kaka mo keken i Acholi an pe aparo kaka mo keken Aneno. teke dong teke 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 i En Acholi dong cito pien pa i an city amito wa ni manyien eni ni do. Awe cito i Now, city wa kaka manyien mo ma keken i ginywalo ni Acholi do. Now, daktar, angeyo pien ni an gin ma amito tye akelo an pi amito dano i lok an me amito wel. ni Mm. Mm. wel Mere, ya mere, tiek. Mere, tieke, tieke. ya ya wel wan gin weko wan amito ni meno gin ni meno wel myero myero a ki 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 bot gin pien wan anongo ni ni en wel gin wel eh, eh, wel ot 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 atinga ni keken me ki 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 me keto neko ni weng wa ki gin wa wa ki gin me jolo ceng i weng ki keno 90 meno bedo 100,000 I mean 100,000 pounds you see. In fact it can go right up to 120 lubo lubo gin meno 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 en ot ot eni keken you see ma nyo en gin eni en ma myero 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 ngo omyero omyero gin omyero en gamente ocul pire ci dong ka in iporo ki wel petrol station in ka in wa icito iyub petrol station i i anaka kwija iye culo ciling adi ineno wa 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 poro ki wel petrol station ka ngat mo kombedo oketo ot en en ot eni ma an anyutiwu ni eni ni i anaka eh nyo ngat okene lapiem mukene obino oketo petrol station ngat ma eketo petrol station ni oeculo cene ma romo ki dek loyo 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 ngat ngat muketo sola ni. Now, gin gin onongo pien lok me wel eni ma giwinyo dano ca mukene waco ni lok me charging ki nga gini. Cene me charging eni pien ka dong gamente oculo pire dong weng ga ooko gang kuca ga weng otime nono. Eh? Cene me me charging ma giwaco ni ka ni romo clarifying cene eni cito bot anga dano ingeyo dano luyela Kene we a gini wan gamente oculo pi gini oko pingo dok wan waculo pi charging nga so wi jo mukene myero akele Ah, niang ma pud pe ogemo. yeah. Eh, O, in yeah, niang ka iromo model ma wan eh, eh. mod, model ma wan yeah, model ma wan myero tic kwede en aye model ma jo me mobile phone otimo kwede otimo otiyo kwede eno. Ineno jo me mobile phone ni eni ni ker ke wa boto kunu ker wa boto ka eni gin guketo station gi oko eno gin waco meno ka in itiyo ki mega cim en nono en myero igo ki station ma mega ni keken ento ka in igoyo dwe acel acel iculo munyo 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 ineno ci inongo ni cene ka ma ma iculo ki dwe ki dwe ni dok wele nok loyo ma koni iwil en mobile phone eni ka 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 in iwaco in aci wil dong cim moko an i koma ci inongo dong alip madwong ata ento ka ka in itero me nono ma ni igo ki ki cim ma megi keken nongo wele nok now gin oweko lodi tye ki kampuni kunu ma gilwongo ni lodi lodi energy wa i gulu kunu ina Jami ni eni ebino bot Lodi Energy dong wa gamente me Uganda ki gamente pa Lubritic gin gitye ki gin ma gilwongo ni Renewable Energy Finance kunu. Gin myero gunong loan ki bot Renewable Energy Finance. Loan man ma en gin lodi me keto en gin charging station eni loan ni eni tye long long term low interest loan ineno. Ma gin kadi kadi bed gin omiyo keno ni nono charging myero kitim ki botgi dong cene me charging eni ni. Gin pe giromo mero welleko do bed lac ata. Wanongo ni welle omyero obed yot oloo wel makar. Ineno? Ma dong makar kom kare eni wun wungeyo, wangeyo atir ni ki Gulu ka in iwilo makar alip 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 abic me Uganda ni, eh? Nongo Ineno? kakaja mo kore pe Romo bene. iro no no tidi me eh eh okay yeah. Eh. Alip abic me Uganda no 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 kili mere me tedo kono en kono nino acel nino aryo ni. Eno alip abic me Uganda ni eno ni in ka i charge ka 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 i charging kwede eh, lodi itedo kwede nino adek. Ci dong in dong in dong ide pong ki wi cito iwil makar ma itedo nino acel keken ni onyo cito i charging lodi ma itedo pi nino adek. Meno in ne ipong i wi. Eh, ka in So, dano yeah, ma en gene gen- ci icito i charging lodi. en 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 kom Ineno? lok tye kene pien pire tek ni gin Eh, gunge ni pien ah, cen eni me charging eni tye me dwoko pien eh. cen ki gidenogi bot ngat ni wek obin okonygi gin me charging eni ma Ki ma deno mo gipwodo me yeah, en cen en ni do eh. wek ocit otyekgi moni can ma gin Yeah. pe ngeyo pire pien ka ni ki kimero wel eni ma gigamo ni wek gigamo kono bilion adi ka iloko cen me Uganda dano ina dano cako Yeah. ngony ni oh, ka kumeno wek kong nong loko gina so gin wek charging me cul mere pi charging jo ma tiyo ki cim tye gang me me neno ite cim i charging Yeah. jwi giculo pire bene jwi now gini Yeah. ca mukene ka battery Giculo romo ba ridi acula romo eh. nino acel nyo aryo yeah so ene ni tye me me kelo bi dano niang Yeah. now eni group eni ma group pa mon eni kono kit ma wa de temo tiro ne o bene pien eni tutwal dong dok bot jo ma nong Dr. Alfred Bany tye tic kwede gang kwica men vetting group pa mon eni pien dong iwek group ma tye macalo aryo pien kobedo ange ni kunge lok eni dano bicako coyo kome ni wan watye i group mego en man wan watye ki jo moni eni ki kwica ageni kon cagwoke i kunge Dr. Alfred Bany bineno kit me niango lwak kwede onyo ka kit kome ni ocako bino kit ma omyero Gurup pa mon egini gucak gure kacel ka jo ma tye calo tung agoro kono tye tung pa lutaka pa lutaka ma tye i Uganda ah peke i Uganda calo anyway jo ma tye i teng piny ka waboboco ni kit ma omyero nongo gukubbe kwede o bot kampani ma tye i Gulu gubedo i lodi wek gunen ci gwok ka gin giromo bedo i kin project egini bene so eni again Dr. Alfred Banya bineno kit me gamone wek nongo dano onge ni gini pe bigik i Gulu keken. Eh. No. Yeah, meno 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 lok atir, in iloko lok atir. Lanyut, ma eni mere lanyut keken. Kita yang Yeah. ineno acwele waco nyuta ni eni ki nyako ki cako wa ki nying ni eni. Man mere lanyut keken ni eni nying group ma en Alfred onongo gi ki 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 gang kwica ni dong wacoyo nying gi o dong tye i gajeti man en man me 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 application wa ni. Meno wa meno walwongo gi ni local partner ni eno ni. Meno grant eni ka wanongo ka wanongo grant eni en gin group eno ni keken pud en aye ngo gin giromo ngo giromo tic ki cene me grant eno ni. Ento group mukene ni weng ma gimito ni gin ka gin tye ki group gi gin romo bino lok ki lodi pien lodi mere company ineno ki Gulu kenyo gin romo bino lok ki lodi lodi energy ni wan bene watye ki group wa dok bene wan watye ki cene wa wamito project eni bene myero obed tye ineno wek gin ki komgi gucit i kwene ke bot bot gamente ka wek gamente do otergi bot bot energy finance pien energy finance tye tye gang kunu renewable energy finance tye paco kunu en gin renewable energy finance bene gin penyo ni in ma imito ma imito loan ma wel ma kumani iye wilo ngo gin ene timo ngo ineno pol kare dong dano tye ka wilo me en en solar man ma a ki China I mean, ma rii mere mwaka aryo keken nongo oto ni en aye energy finance tye ka tye ka tye ka mi ma nongo dano weng dong odong ki en den ni eno ni mwaka aryo keken dong gin oto oko ento nongo in pud itye ki den ineno Yeah, en yeah, en yeah. en en yeah yeah And then, ento ka in icito uh, ento ento ka in icito bot energy finance ma iwaco an aye awilo gini ki bot lodi eh gini eno awa Ulaya eh dok bene kiketo ni meno myero ori mwaka 25 ci in energy finance go emini cene ni eno ni dok loyo ngano mo ma waco ai wil mega mo a ki China mwaka aryo no oto ni Pien ka ka oto. I kom mwaka pud po 25-ci, gubedo i kare me loko manyen pien Ma, agreement me tye loko manyen labongo lab- labongo pien nongo tye ki lwongo ni guarantee labongo cul mo pien Enen, guarantee enen. dong waco meno myero obed mwaka 25 eh wek ka gin oto ki gang kunu ineno ka ma tye guarantee myero ki mi igi nono ma wan jo ma olaya kanye dong myero wadok dok cen en gin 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 jo ma gumino ni wa waco wun ubwola wa bwola waco meno gin rim mwaka 25 pingo do to kombeddi wamito gin wudwok wange eh Now, pien omera wan tye depend. ulaya kany bene wan tye ulaya kany watye nongo watye ka nene ngat mo ma ibwolo wa pe ka gin owaco ni mwaka 25 gin oo paco ori mwaka acel keken wa idok cen botgi wa gin wun waco mwaka 25 pingo oto mwaka acel keken dwok cene wa cen And now, omera Meno wan depend. tye ki Ingeo, consumer consumer law tye botwa kany bot boro woko ka gane weng tye okwaro ikwaro ma pe iromo bwolo ngat mo tika ibwolo ngat inongo loko omera depend. eh eh Pwony pa daktar tyen tye maber Yes. ki tet ma en otero. Now, in itye paco kobedo ni, in itye kulu ma ka eni ka obino ange ni in ibedo i kin jo me acel me neno ne oko nyo cagwok bene dako mi kono tye i kin group ma cagwok gibicone me cako tedo ki gin ma pe bidunyo iro. Lok ango ma tye ki tung bote ma iromo miyone wek bene wawiny tamgi bote pien wan mukene ka eni gani wawaco ni ah ka gin mac tye nyo nga tye but in ma tye paco ni kong awiny tamgi boti nyo lapeny tye bot daktar. Apwoyo tutwal wan lubedo i ot lum aye dong myero wacak kong ki nongone ka. Eyo, amiti me acel ka acak ki pwoyo Dokta pi pwony maber ma opwonyo nino ma tye-ni ki kit oyabo kwede wang dano. Atye ka maro kit ma dano madwong tye ka nenowa kwede. Man nyuto ni topic eni-ni oywayo dano maber. Nyuto bene ni gin ma dokta tye ka wacone tye ni miti pa dano tye iye. Man tye maber tutwal. An obitima kica, tin-ni abedo mere acuc acuca wek awacce man, atuc manok arweny, atuc manok arweny. Ci ka yam onongo en ma kite lutino matitino mere nongo tye kwede en pe bedo ka winyo lok-ki nongo kong kigoyo duda dong kobedo ma pe tuko tuko. Ci an amiti acwal pwoc pi nino ma tye-ni bot panels weng kacel acel. Bedo na tye-ni online omaro bedo calo en kit ma jo mukene boro abora monitoring spirit pien cawa okene abedo, cawa okene arwenyo, cawa okene abedo ci pole abedo ka gine kene. Ao late manok obitima kica aa i bor piny Wun jo mogo ma nongo ngeyo gin ma watye ka wot iye ki yung gulu kaka eni, omiyo kit longene pe yot tutwal. Waringo ka ca, waringo ka ca, waringo ka ca, ci omiyo atuc late. Ci ca mukene ka in io mot, ket kong itio, pien ka pe ci ibigamo gin mo ma nongo tye ki long ma konyo bene pe. Ci omiyo abedo ka keto olo cwinya kadi ka bed ti ao late almost by dakika 30 olu olo to ibe moni manok pud amako ci ameddi winyo ne olo to ci eno ni an atamo ni eni ni program maber tutwal tutwale ki neno pa doctor ma tye ka wacce ni lutino wale en ma kombeddi dong i kit me kwo gin gucito guballe ma gitye i street calo lutino ma kilwongogi ni ago-ni. En aye kombeddi dong romo bedo yo acel ma nongo gin giromo nongo ki gin atima because ka wun wuneno lok ma mega ma abedo ka loko ki pol en lutino ma kilwongogi ni ago-ni gin gitye ki koko ni gin atima peke. Ci ka dong wunen gin atima tye ka bino ka ma eni-ni, man nongo bedo gin maber tutwal. Angeyo ni yub ma ka ma eni-ni, tutwalle ka tye pi lutedero, pol kare nongo tye ka neno kom peko ma i tedero. Ci nenone ni kombeddi dong watye ka dwoko lok me. tongo yen nyo ki tic ki makar madwong tutwal ma ma weko miyo miti bot dano me me nguno mere yadi ata ka ma eni-ni, ah, no no tudoko gin maber tutwal ka wan waneno ni myero kitem jwiko kodi gin eno-ni. Ah, ci olo to wabibedo ki kare me gwoko environment ma megwa. E eni-ni invention mo ma ah, maber tutwal. Ka calo ki yung bot an, tye maber adada pien ni wabigwoko bene in one way or the other wabigwoko environment ma megwa ki dong bene tye jami mukene ma bene diyo dano ma lukke ki lok kom ito ito gi li en ma nongo tuc en ki i kom gin me tedo li eni ma nongo ca mukene pe ber i kit me yoto kom pa dano bene ange eni nongo lok me yot kom bene nongo cigiri eni ni obikonyo dano madwong ki iye. Pien angeyo ni tye complication mukene ma dano tye kede ma ca mukene inongo no pe omyero gubed ka ma ito tye iye. Ma kit wa an en abe ape ki complication mo en ka ka ma ito tye onongo ya atiko waco ni bedo anyere nyo gitim loya ma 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 wek ka adonyo mere i ococ i tap kigoyo oboke kiryeyo keken na akato woko. Ineno? Ci Kit ma atye ka nene kwede eni-ni yo maber tutwal ma obikonyo dano ki paco botwa kaka eni tutwal. Ma an kadi ka bed ni ao late, atamo ni i ibe eno-ni olo awinyo ci pud aromo waco berne ogak ka kenyo. Ento ka koni awinyo amedde ki winyone, ci angeyo ni abiwaco madwong. Yang i kare mo ma onongo dano mo obedo mere i kin dano ci i kin luwedigi ci ki gum marac onongo onongo eno kabedo ka cokke me nyom ci dano oa obino botgi bot gang bote kenyo ci dong onongo nino okwalo wange ci dong otugo ico ki i wang nino ci owaco aa lutino dong a cito ka buto lutino a cito ka buto ci onongo jo madongo keken ci atamo ni eno ni en onongo Onongo peko mubedo tye, en ena dano tye ka loki, en onongo pe ngeyo ngo ma tye time. Ci dong en omiyo kobedi an dong pe amiyo acak cwako lutino ni kodi me cito abuto pien onongo pe aniang ngo time i wiya atir. Ci oye ko wek awiny kong paka i agikkine ka koni ca mukene dong an aromo dok maber. Apwoyo tutwal. Opwoyo matek, opwoyo matek omera Diben. Ah, en i meno en ladwo yub me Lakwed TV eno. Ah, opwoyo matek. Now, ka ineno mot, daktar eni wadug wadug dong bot in kany. Pien ka kit ineno kede tin bino pa in i taro pa luo ka eni, ikelo ngec eni bot Acholi ma tye i wi lobo lung, kadi bed jo ma tye paco kuca, jo manok ma tye ka nenone, ah, wabinongo kare bene me nene ni olto wanongo the way me me poko ngec eno o orom dano ma tye i kin piny kuca weng kadi jo ma tye i caro ka twero mene jo ma tye giwinyo ki radio station ka ke nen Rubanga obiye wabinongo ni tar pa luo oryeyo cingi o ngec eno o wa piny kuca. Um, ce gwok i kin wun kede uh, Dr. Alfred Banya wabineno kit me gin eni. Tar pa luo Ka ce odyere me me poko ngec eni me cito anyim, tamwu waco ningo iye? Pien pire tek ni waleg bene ki botwu, pien ka wa ka ma wakwanyo waceo mere dong ci wan ngwec kede. Kono iwaco ni, Aa, kong pe pe wakwang lok oo wa kunu, wek kong wagine. Keti kong wakur kong wanen kong jo ma gang kong gucak kong gubil mitte ka yaka dong wakat ka wakat ka dange kede woko. Pien pire tek ni ka ce kon i kunge in ka wan wamedde ki lok pire ca mukene nongo dok pe nongo onongo imyero pe ogene kumeno myero kong water mo mot ene gin ma kon ci wek in ibineno kit me gamo ne bene um, actually wek kong nongo agik kenyo ki ki na nene iwaco me lok me gin iwaco gin monitoring battery eni wa ki botwu ki bot wu woko kany pien tye i based on the cloud ki ngani cloud control iwaco pire ma anen. Tye lworo mo tye ni dano ma gang myero obed olto pe gugene pe ineno gubed ka canyo battery ni ngom kece ka gin pien kon bimwoc woko kece gin mo tye myero dano olto precaution mo myero obed tye wek ka gin pe pe ki o lutino ma lucaca ka tingo ga kode kede man. Pien angeyo lutini mukene kon gigene kong angeyo ni pek gire pe giromo bolone me tuko kwede but still to be to just a bit of precaution. En wek adwok bot in kong no. Pi lapeny aryo eni. Ya, an apwoyo, an apwoyo penyo en ni, pien eh, lok, lok, lok kom keno en lok kom lode wa loko dong pire dong pi kare malac tutwal. Eh, dok eh, kit an awaco kwede ocakke i kare ma dong dano a ki ki gin ki kem gudugo woko ni eno ni. Ci now lok ma ma pire dok okati ma pire dok dok tek tutwal ki paco kunu en aye kwo. Pien Mm, eh, jo ma paco giwaco meno, jo ma, jo ma, ya, kwo. Pien jo ma paco waco meno, okay, an kono ka anongo mere lonyone maber, a- aketo ko dong tye ka tic maber, eh, ki, ka, ka ngato bino kwalo woko. Ineno? Pien kwo dong pire dong pire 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 tek tutwal paco kene. Ka- Tye labol acel ma ma la- nga- ngat mo waco ni en ebedo ka tedo ki pre- ne iwilo pressure cooker ci iketo i wi cigiri. Dong iketo mere dong gin e, e, i wi cigiri en en e, etye ka tedo woko. Nino kwalo wange ma nonok ico inongo ni pressure cooker kikwalo wa ki dek weng. Ineno? Ci dong inongo ni jami ma Kwo gang tye marac ba. Kwo tye marac. En kwo eh, en kwo en en kwo kwo me wi atir meno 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 me acel ki me aryo en aye ni gin ah, gin ma en dikon bene owaco kwede en aye eh, eh, caro me tic kwede ineno koni dok inge tingo ne oko ni dok dok ki te dok me ti me me timo kwede dok gin mukene meno mapat ata mukene Me pe myero me i kin tedo piny. nyo ya nyo nyo me timo gin mo mere ata kunu okay eh, meno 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 weng meno weng ki- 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 waketo iye eno ki dong me aryo ma ma ma, ma pire tek otwero no bote mere en aye eh, me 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 ngeyo atir ni tye ka tic kakare wek pe omwony coke wa pe dok odok bom ineno pien Mm. uh, uh, pe- gin gin watye ka tic kwede ni tye chemical ineno eh, em, em, battery mere ma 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 in wun wutye ka tic kwede wa i mobile phone wa wa jami weng mere tye ni ento battery battery eno ni dong nyeno ko ocako balle ko yang con ineno ci dong wan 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 wangeyo atir ni kite dong icito dong wa i lutede lutedero wa botwa kwija ni omyero olo eh, ngat mo wang wang ngat mo la- ma ma eh, ma romo neno ne ca ducu obed tye pien jami ma kum- eh, kumeno en aye oweko dong eh, university dong obino ki ai, gin ki lok man ni aa ka kumeno mere ayela pe pien wan dong watye ko dong lobo dong odongo oko jami ma kit in loko kom, kom internet yang con ni lobo dong odongo jami ma kumeno dong tic kwede dong yot ineno Mm, kadi mm, wa mm, mobile mm. phone ma in itye ma tye i jebani ni bene kiromo ngeyo ka ma in itye iye ya ineno Yeah, yeah, Eh? yeah, yeah. Kadi wa tye wa i dye caro wa i gulu wa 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 i dye agoro kuca bene pud pud kiromo ngeyo ne ni ngani tye wa ka munyo ineno ineno Mm. ngani tye wa ka munyo ineno wan atye ki wan atye ki jami wa mukene en matino tino eni eni eh, ma wun mukene kilwongo kono ni iPad kono ngo ngo ni eni eh, ineno tye pa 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 consultant wa mo ka kibikwalo ki ka eni ineno eh, gin jo ot yat gu- gutimo bekagi gitugi reporting ni ah gini tye wa i Thailand Mano Mm. en ng'ato man ma tye i Thailand pe ngeyo ni wa ni wan angeyo kama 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 gini tye iye ineno Mm. en En lakwo nongo ni en gengo kwo so bedo kare en ket ngat mono okwal en pud kare en ki en no kibino ya ki en nongo gino gino weko an awaci meno wan amiti ka oo dong paco kunu in ikwal mere ento Lo- in dong ibinongo ni abili en dong bino ka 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 limi dong No. Dong dong lakei ku lakei dong ku ma ebino ka limi abili en dong bino ka limi ni a in itye ki gin ma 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 pe megi i ot ka eni ineno Amen. Mm, en mm, gin ma mm. wamito wamito timone eno ci tye en eni weng tye tye ma ma gin ma ma opore pe dong atimo da ata ni meno kono dong en wan wadok bega pa dano weng kono myero obed mupore bene ineno ma en kadi wa gen jo ma tiyo ma tiyo kwede kune bene myero omyero guti guti ki jami ma gin gingeyo atir ni eni gini eni ba myero atim ki jami munyo keken pien ticce eno ineno kweri Mm. in itye ipuro kwede apura keken kweri in pe idok icako tongo kwede yen kono ka in wa icit ka tongo yen ki kweri ci in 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 ibineno twon ayela i komi eno tyen mukene dok en tye ni dok etongo nyo ka mukene dok etongo ci dong ka in ibino wai an onongo acito ka tongo yen ki kweri ci dong dok atongo tyena ci dong in dong pien pien ocero ci dong gipenyo dong ni a in kiwaci atir ni meno kweri ma kimiyo ni ni ipur kwede ngom pe ni icit ka tongo kwede yen ineno en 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 gin wan myero eno pe meno en lodi eno ka wamiyo ni me tedo wek dong obed me tedo eno ka in dok ikwalo dok icako ka timo kwede gin mukene omyero wange ka ma tye iye wek wacwal gin dano mupore bene gucit guom moko wek pe pien kine mukene dok wano in aye doki in in lakwor-ni ineno po mito timo eno en aye gin oweko wamito monitoring ma kumeno ci dong en gin wan walwongo ni cloud monitoring obino meno lok pa university owaco kumeno pien dong tye dok bene wabipwonyo kwede dano mapol pien wan tamo ni jami ma calo en lok kom cloud monitoring ngo ngo gini ka dong gin ocako tic oko gang pwonye myero dong ocit i Gulu University bene pien university bene Gulu University bene gitye ki department gi moni ma gin gin gilwongo gin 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 gilwongo agriculture and gin and uh, and and uh, natural resources kono ngo nu meno weng kiromo pwonyo gi ki jami ma kumeno wek odok mere course ma jo ma gang gi gipwonyo gitimo ineno en gin wan mito eno Yeah. Okay. Panelists, cawa tye ka cito, waneno wek waneno kit me dolo doge eko bene. Lapeny pa dano tye online ka eni ma gicoyo ka eni ol to wanongo kare me cito iye bene wa wagam wek daktar ka gamo nongo gamgi eko kore ki kore. So, pud tye botwu kany panelists pud peya wakato bot jo ma tye woko kwica. Nen ni ka itye ki lapeny bot daktar nen ni inongo kare me kelone eko pud peya wageno. Cawa gire tye ma ocito ma ocito. Um, ne calo dano oyeng, dan dano ne calo oyeng yeng mo pe tem, ngeyo ka yengo gin. Eh, dano oyengo maber. Kono wawiny lok pa dok Wawiny eh, wawiny wami kare bot jo ma woko bene gumi. Yeah. So anyway, kit ma pol kare laminwa Robina ka inen gin ibinongo kare me kwano comments ma tye ma oa ki woko nyo ka lapeny mukene bene tye. Onongo wiya tye mito cito lapeny moni but ka wiya opo koni daktar wiya abinongo ni angolo dog Robina ci apenye ko. Now, wacito waneno lok ma a ki woko bot jo ma tye gubedo lubowa. Ka pud bene tye ngo me acoya, nen ni icoyo ma pud peya wagiko. Pien pire tek ni daktar ogam lok ma megi o atir bot in. So, aneno jo ma tye neno wa tye mapol, nong kare me coyo comments ma megi. Ket pwoc keken nyo ket diyo en ni a like, like moni en, nen ni liking, nong kare me subscribing i YouTube channel. Now, laminwa Robina, uh, wanen kit ma waromo kwano kwede comments ma tin kwede. Wacak ki bot ngat eni-ni. Ber tutwal, uh, wapwoyo viewers ma megwa. Man dong wacito ka kwano comments ma megwu. Me acel a ki bot Toya Agnes ma waco ni, Hello brother. Apwoyo. Kot Brenda Nisi, my daughter waco ni apwoyo. Thank you Brenda. Egole Sam waco ni really this amazing idea, I love it. Thank you brother Sam. Facebook user waco ni luo ada giryek meno mic pa lacwec bot luo en ryeko ki ngec. Wapwoyo tutwal. Meno Pearson Luloka Samuel. Angeyo jo ma tye nenowa ki i Facebook uh, group tutwal ca mukene nyingi pe kati. So abinongo kare me neno ni afollow bene kany akelo nyingi woko. Man bene a ki bot Facebook user ma waco ni before even Doctor Julu explained is given intellectual ability given by God. I'm happy as Acholi that Acholi are really educated exists in the whole world. Thank you. Lum odwa eno. Ofwe mutek odwa. Facebook user waco ni thank you doctor. My question is is there a good protection for this new technology? Before you mention this important technology for northern Because only, other tribes may come with idea to steal or destroy it with jealousy. And if there is employment for Acholi. So that's the question that Dr. Um, atamo na en owinyo. An awinyo en do, awinyo akwano bene, yeah. Akwano bene, eh. Now, protection, protection me eni, pien eni ba, wa wan atye ka jolo, wan atye ka jolo ngo? Watye ka jolo gen ceng ma Lubanga omiyo, ineno. An ki i tam ma mega onongo amito mere ni tekke ocakke i Acholi, en lutino Acholi en aye gunen kit yo me gwokone onongo bedo ber. Ineno? Obedo calo, obedo, obedo calo mutoka. Mutoka eni, ineno, wan watye ka wilo neka awila ki, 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 ki woko. Pe ni meno gin mo tye ma onongo dok ma, ma pat tutwal ma onongo dok man me, me yubo mutoka. Mutoka mere kicako yubone ki kany ada, ento kicako terone ki, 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 ki lobo ka eni. Ngat ma dong okelo, oweko mutoka dong onya tutwal-li, en aye onongo kilwongo ni Ford. Ford en aye ki, ki, ocito, bene oa ki, ki bot, ki, ki bot British kany. Pien kono en obed kany, onongo kono pe otimo gin ango ma en romo timone-ni. En dok ocito i America, i Detroit kunu ka en ocako dong yubo oyubo Ford ki kunu weko dong mutoka weng matino tino dong gilwongo ni Ford Ford ni en me pi pi nying Ford eno pien no en waco ni meno pingo dano mulony keken en aye gidwoyo mutoka dano weng myero odwo mutoka ineno teke teke in iromo wilo ne myero idwo mutoka pien ki ka eni no wanga in nyo nyi load nyo nga ka ki ye in imiyo order me yubo mutoka yubo mutoka li eni bene tero maromo mwaka aryo nyo adek kulu ka inongo en mutoka acel man ma in ma in igini i kala me ngo me kaka me me gin me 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 in me load load CP money ni eno ni eno pud do ocito kwero ko waco a a meno lok marac kala myero dano weng myero gudwo mutoka kala mo keken en dong waco ni kala mo keken teke teke col gin wek en waco kwede ni you can have it in all colors so long as it is black ineno meno en weko dong pud dong pud dong nya kwede eno ni now gini eni no an onongo amito ni onongo otimme kume gina gina pire tek mere ki bota keken ni dano wi lobo weng myero onen ki bot Acholi wek olo dong obed macalo labol ni gini eni oa ki i Acholi gina an amito eno pe ni kono oa ki Ulaya kono ci oa ki ngo pien ki Ulaya ngat mo pud tye ka tedo kwede pe wek lutedo kwede lubed lute dero ma i Acholi ni wek dano onge atir ni gini eni oa ki i Acholi obed bene te lokgi eno ni kodi gini eni ba oa ki i Acholi waneno wi atir ni oa ki i Acholi ma en aye gin ma myero Acholi gin onge eno gin meno gin ma pire tek eno meno me wi acel ento lok man me me ma kilwongo ni patent ki ngo gini eni meno lok eno ni wabineno anyim university romo timo gin mo iye ineno kadi bed university timo gin mo me en me patent eno ni an kit ke wai dongo wang ogwal-li an bene no an atye ka eni amito waco waco igi ni meno ka jami ma Acholi mito timone lutino Acholi moni ma dong gimito timone me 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 ngo wek gin me ber bedo ma meggi omyero ki ye gin otim pien gini eni labolle oa ki botgi gin aye gucako timone ineno obedo calo ka eni bene in ka imito yubo giri mutoka ni in ikumi icito icoko nyonyo moni ni icoko coko nyonyo moni ni in icoko nyonyo ni eno ni iyubo en itero dok bot gamente myero inong license me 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 yubo gin mutoka ni eni wek ocit i gudi dong in inongo mere license keken ento in kiye ni iromo yubo kit mutoka ma in imito keken kadi wilo engine mo mua kuman doggola ne oa kuman kono ngo obedo calo obedo calo yang con i Acholi pe angeyo wun lutino Acholi ka ka onongo ngeyo ngat man ma gilwongo ni Omaya Omaya no yang en yubo mutoka ne en ikome doggola ne doggola Land Rover wiye I mean the engine ne engine engine me Bedford tyene no tyen no tyen lori ngo ci no ringo mere golo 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 kede ci mutoka pa Omaya bene no oo ineno Meno lok ada mere pa an pe angeyo jo mukene. An angeyo ni jo mukene myero guwiny lok pien ongene i Acholi ko liweng en omaya eno ineno. Iwinyo iwinyo mutoka mo omaya woto ki kwoto ki kwica timo ngo kwica nongo tye ka bino. Meno meno gin atir meno Tut omaya tut eno tut bino. tut eh. En Right. Right. Ka otime ki kunu, yeah, ka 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 otime ki paco kunu en gin an amito winyone eno. Oh, En no yeah. university mere romo waci meno tye jami mo- jami mukene macalo en crowd control gi ngo ngo gini meno kiromo kiromo timo pattern ne mere bedo tye. Ento ka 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 nyo gwok jo lutino Acholi ma ma guneno ki teno ki ki kero ki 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 teno keno nyo liweng giwaco meno wamito yubo latenne me timo gin nyo wamito yubo latenne me keto nywal ber wamito timo myero kigengi cak yubone bene ma nyuto gin romo yubone oh wan tye ki laten me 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 nywal ber me me lodi meno gin oyubi gin ocati meno meno meggi gin giromo cato en laten ni eni keken pe myero kigengi ineno ineno Tye ka kenyo an ikelo wi dano maber mada wapwoyo matek again lapeny pa ominwa Odwa tye ma gigamo woko maber mada wapwoyo matek Odwa imed penyo lapeny man oweko daktar okelo wa example bene mapol adada so wamedo anyim wamedo anyim lamera wabene ki kwano gin na tye. Man a ki bot Jimmy Apia Ogabo. Good evening all. Wapwoyo Jim Jim. Thank you. Facebook user waco ni Doctor, I'm proud of you. To be engineer is a gift. Depends on trial and fail to exist. Something to benefit people. As an engineer with PhD actually, how can you help me with bachelor degree in mathematical science to help our Acholi land? This little bit specific, but angeyo ni ka ce en tye ki lapeny kodi man, okay, daktar mito taking a swing on it. You know, as an engineer and PhD, how can you help me with bachelor degree in mathematical science to help our Acholi land? Bange ka tye ka kwan onyo nining onyo mito mentoring not quite sure. Ya, meno ya meno dok meno la la lapeny meno dok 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 tye aryec aryec mere manonok ento lok me mentoring gi ki lok me lok mogo matino tino ni an atamo ni Alfred en aye dano ma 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 romo ma romo gamone en Alfred doki tye ki gin ki ki ngec doki ma dok ma ma lalac doki i kin i kin me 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 mentoring eno ni ento ka ono ka ka mere me lok me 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 bino ka kwan i Ulaya ka eni wan ono watye ki program ma mwa ni tutwalle dok me pa pa ludaktari nyo jo ma jo ma jo ma mito tic i lok kom yot kom ma kilwongo gi ni health care meno en aye diaspora wa ni tiyo kwede ento lok man me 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 cura ki gin okene ni pe dok ono watamo eno Alfred nyo gwok romo medo manonok Kita apwoyo daktar kita wan tye kwede ni Diaspora Health Strengthening Partnership area me tic acel en ma mito temo developing en me mentoring eno ci gwok ka gin na tye ngati eno kiromo mere mine advice kit me donyo i kit kwan ni eno ento kony mo madii ma onongo wan oromo miyone peke ci ka twere ka en mito mere lok ki ngati mo me neno kit me donyo i, i kosi eno ci ka no twere en ocwal detail-le bot gine bot Jimmy yeah Yeah, yeah, yeah. Yeah, and then waromo connecting me gine me neno kit me lok kwede. Yeah, en wabi again en tye ka winyone ci ka ce en tye ki lok aloka mukene ma gin kite ni awaco kwede in a little bit specific but still eni dano ma paco so me nongo waneno ka ce kwene ka ce gin mo ka waromo konyo nyo kur bene en kite winyo daktar owaco kwede ka wanongo information ma mege wabi neno kit me kube ki en again bene atye ki information ma mege but. that's something for the next time. Waneno comments omere omere se Julie pwoyo dugo nongo wa ore comments watye acito anyim anyim lamera bene omedde anyim. Yeah, somebody Facebook user nyera nyera kany ci owaco mego dong openyo lapeny ma rwatte tutwal. Oleme Taban Ojok eno wapwoyo matek Ojok ingeyo yomcwiny ge tye kani wawoto warubo kene ki boko lok bene weko bene gine tero cawa. Yeah, man Alice Ongom, mom, I really love all your discussions. Stay blessed and healthy always. Thank you. Thank you, Mama. Yeah. Alice Ongom, waco ni, I love you all, brothers and sisters. Thank you. Man Akibat Belinda team, great innovation by Dr. Julu. Thank you. Belinda bene waco ni, great program. Wapwoyo tutwal, sister. Sister Belinda team waco ni, I have a quick question. I hear health advice which advises people to use sunscreen when staying on direct sunlight to reduce chances of skin cancer. Since Lodi uses sunlight, could there be any risk factors related to the fact that it uses sunlight? Doctor, en dong bino bolo Now, wan okene Lodi, yeah, yeah, me, yeah, wek agam endo, okay. Now, Lodi, again, ceng man ma ryeny en ma Lubanga cwalo i wi lobo ni, ceng kite pol, kite pat, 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 pat adada, ineno. Dong ryenye ma wan aneno ki wangwa ni en-ni, you see, meno pat. Lyerone ma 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 wawinyo ki i komwa ni meno bene pat. Ineno? Dok bene ceng ka oryeny i kom i kom i kom nyonyo mukene, jami mukene timme. Dok bene tye jami mapapat. Gin oweko watye ka jolo teko pa pa ceng-ngi, watye ka jolo gin ryenyne moni kenyo ma ka kong myero en kong dok oryeny i kom maraya, maraya man ma kilwongo ni solar panel-li. Ci maraya-li eno-ni loko kero pa ceng-ngi eno-ni doko mac electricity. Ineno? Now mac electricity eno-ni en aye dong wajolo waketo i lodi. Ma nyuto ni mac electricity ma i lodi ni rom aroma ki man ma a ki Karuma Fall onyo ma a wa ki wa i gin wa wa Jinja ni. Ineno? Owen Fall down. Wa i Owen Fall. Meno weng macce rom aroma kumeno, you see. Ento mac man ma a ki i Owen Fall ni pii dok wiro nyonyo mano dok nyonyo ni eni wiro i gin ma muno ni magnetic field ka weko loko yubo electricity. Ento man pa lori ni ceng ryeny i kom maraya, maraya li eno ni ka ceng oryeny i kome dong en dong cwalo electricity, electricity eni dong wan dong wajolo waketo i lodi, ineno. Ento me kanca dok pat. Me kanca ma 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 timo kanca ceng dok myero oryeny wa i i kom i kom i komi kikome. Ma bene ka dok iumo komi ko dok dok bene dok no dok pe, pe gin. Nyo nyo ka iketo en sunscreen eni ni ci dok ci, pe pe romo timme. Pien tye ryeny pa ceng moni kenyo ma waromo neno ne mere ci dok nen calo neno blue blue ineno blue blue kilwongo ni ultraviolet. Ineno? En en ryeny pa ceng eni ni en aye ka oryeny i komi kikome ci dong en del komi ni eno ni ca, lyeti oko ka olyeti oko ci wiye willo kit mukene doki cako dok ni meno tamo ni meno ni gwok iwanne wek iyub wek iyubbe doki ke mukene ineno kilwongo ni cell cell division ma nyuto ni in itamo ni meno iwanne obedo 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 calo ka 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 in itye ka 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 ywek ka yweko jami ki ki gin ki ki gwoko nyo nyo itye ka yweko pii me kelo i agulu ento wi owilo pe ingeyo ni agulu dong opongo. En tiko mere keto pii ni, keto tiko keto pii ni, tiko keto pii ni. Ci kine mukene dong in dong ibino ionyo pii dong inongo ni dye ot dong tye ka dyak oko. Ma in dok kine mukene dyak dye ot dong tye ka dyak pingo kun nongo dong pii ma in itye ka onyo ni dong itye ka onyo ne nono agulu dong opongo. En aye kanca myero obedo kumeno eh, en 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 cell me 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 komi ni tamo ni mere iwanne ci dong tiko yubo cell mukene do toro doro tiko torone tiko torone tiko torone ci dong ineno dong cako kwot oko doki ineno nongo kun nongo tye cell eh, cell ma i komi nongo tye ka tore mere nono nongo en otamo ni meno ceng owano en wek eyubbe meno dok pat ki lodi lodi pa pa lodi ni pat pa lodi ni mere obedo calo ki kit electricity ma a ki Owen Fall nyo ma onyo ma a ki Karuma kenyo ni meno pat. Ceng me kelo kanca omyero obed i kom i kom i kome kikome i kom del komi ni en aye ceng myero oryeny iye. Ma So nyuto ni lodi pe anyway, romo mini ngo lodi pe romo mini pe lodi pe romo mini kanca pien lodi dong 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 omako omako electricity mua ki i ceng dong keken ma ryeny aryenya ni dong pe dong i lodi. Yeah, pien gini bene ki ka charging station tye ma dok pe dok in ibedo ikuro akura i dye ceng bene inongo ni myero opong. Eh, no, no. Anyway, en wapwoyo matek, wapwoyo matek daktar pien pire tek. Dok bene This charging this is the constant running charging ne nongo tic ki i ot. Tye i ot bene, Charging ne yeah. bene nongo tic tye ko i ot ki iye kunu pe gibedo woko ineno. Kom lok, kom lok. En gin ane awinyo awaco ni awaci gane gang kwe omyero kikel wi dano i niang mot. Iwinyo ane awaco ka yang dege kato kuman wa waringo wakane oko pien cako a malo kuca nga tye ka telo ne gi wan wamito neno gin ma ngat moni coro gini a wa kuca eh helicopter mo a lapiny dok anywar ma bino nongo dunyo wa wi ot oko. So anyway, an gin omyero gin ma pire tek kit itito kwede weko ol to to give relief to people weko gibedo ki gen matek kom ngo ma tye abino eni. Opwoyo matek uh, Belinda team. Belinda team. Yeah, thank you. Yeah. Wacel nyo. Man a ki bot Alice Oryem, The Strongest Link. Man ryeko ma biyilo nying kaka nakanaka dok bigwoko environment ma twala. Wapwoyo matek. Wapwoyo Sister Alice. Thank you. Sister Alice dong waco ni wan wakuro nino ma wabibedo ki gum me tic ki kwede. Yeah, Gin tye i yo dong wageno mere. Sister Alice bene waco kany ni this is the second invention from Doctor. First invention was the neurological machine which is saving lives in hospitals. You are a great asset in our community. Wapwoyo matek. Ne aneno do. Anyway, man gin ma ma daktar ca diki ma ka wabinongo kare me dugo botwa kany en wabineno ni obino okwilo wa munge bene pien pire tek ni wange ogam kan calo ga calo nying machine mogo eni me lwongo ni koni an bikayo leba nono but pire tek ni nino mo olo to daktar nong cawa idug botwa kany itito wa gam mukene mapol wek o encouraging lutini ma tye bino i ngewa wek bene guil dwan Acholi malo kodi ma in itye timone maber kodi eni. Thank you. Isaac Okello Adugal waco ni, Doctor Julu, you are now among our heroes. Acholi wacon, we break the world records. Thanks, Baba Peter. My question is, which place are you born in? Mito ngeyo ka gango en. Bulu. Lutino lutino weng dong kibicako kinywalogi ki kunu dong. Tek ki iwaco kakare ci dong ibalo. Kaka iyo ryeko. Yeah, an kinywala ki Gulu. Isaac in iwinyo eno daktar Obiya kinywalo kenyo. Woo! Obiya kenyo i nget laliya kenyo. Iwinyo nong ko. Yeah. Yeah. So Isaac again iwinyo maber daktar kinywalo ki Gulu i Obiya kenyo ocok. So yeah, thank you. Ber ber ber. Linda Tim waco ni thank you for your response. Very educative. Wapwoyo tutwal sister. Man aa ki bot Sheila Ochaka. Hello everyone. What great program. I would like to ask this question about the issues of autism, mental health illness, awareness in our community. Thank you. I think What here? Dr. Alfred Banya Ramagam. Dr. Gam kong mar gam kong. What's it, Dr. Alfred Banya maybe? Yeah. Yeah. Pardon? Uh, Apoyo, Sheila, thank you. We have a separate program on mental health coming up. So if you follow Tara pa Luo, we are planning to have one. We don't know whether it's going to be next week or the week after. But if you follow our program and publicity, we will then take your question and there will be more time to go into it because we have had a program on mental health previously and we are following it up. So I think let us leave that for the next program on mental health. Thanks. Yeah, actually, comments mo romo nyur ne chawa ni en puto mo romo kaya kono ben. Yeah. There was a comment. Probably. We kong da wa. Una miro mero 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 comment maneno ni mero machine ma ana in ma ma ni en bene tiyo for gin autism ki and mental health. Okay. And dong ene the So toilet data angeni. Neurology is using it. Dr. Amin gin maber mada ba ma ipien autism is on the rise. Ci atamo ni kite Dr. Banyo waco ni lok en kibikel lacen gimed wiye maber wek dano obed aware, especially the community ma gitye i diaspora ka enini. Yeah. And then Dr. Again wabi lok e kubere after manong ki live show i background wabi no kare me loko nyig lok achiel ariyo mo. Question achiel mo ni tye ma obino i WhatsApp group ka i WhatsApp ka en ni wa kwan nong ka kwan aye. Lacoc en obedo Otim Dennis. Otim Dennis ocoyo ka en ni how can this eradicate poverty mindset? The unemployment youth in northern region, and please send my sincere thanks to Doctor. I'm so grateful. I'm watching and listening from Uganda, Kampala. So, and it, take away, how can this eradicate unemployment and poverty mindset? Bot dano mapaco kwica. So pa ka ene lagame ti direct me romo konyo omenwa otim me gamo ne data. Yeah. Kile wacho mar wacho laboy me lok achiel keken ni en an atye ka neno ne macalo ngo macalo fur fur calo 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 fur pien in ka icito ka fur gina gina dong nongo ne tek loyo en aye kweri ka dong inen dong kweri dong inongo wuro pe romo pwony pe romo twoni mi ngom mo kaka pur mo manok ki yang con ki i acholi kwica kum kare ni dong awinyo dano tye ka neke pi ngom ento yang con mere in mere teke in dong in latin in latin mo ma dong idongo i acholi ka inongo kweri ki iye nongo kaka ngom ka ma myero ipur iye ineno dong gini eni ma an gin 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 me jolo teko pa ceng in an atye ka nene macalo me mine ki jo me wek obed calo farming eni farming eni we farming ngo we farming sun energy tye ka watye ka obedo calo bolo bong bolo bong in ka dong inongo bong icito ibolo mere i tim ata pe ingeyo kono kic edonyo iye kono ngo ento ka dong kic odonyo dong myero in myero inge kit yo me totone pien ceng tye ka kabedo weng pe tye ka mo ma ceng pe iye. Ma nyuto ka ono ka i anyim kede jo ma dong gin waco mere dong gin tye ki poverty tutwal-li, ka gugure ko ma gin owaco mere wan watye eni do, wamito ni kong olo olo gin ot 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 en man me me jolo ceng-ngi wuminiwa do wa ki ki lori mukene wek wek wabiculo cene ni mot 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 wa i anyim. An atamo ni olo twal eh, renewable energy giromo bino ka eh, wuketo cing woko maber kede bed cene wupe liweng pien gin ma muno lwongo ni risk nok in ka itam kong ki lupur gin yang giminigi wa tractor pien nongo kingeyo ni olo olo ngo ngom tye ento kun na ngom tye ni ceng myero ryeny kot be myero ocwer ka wek ka wek icul icul loan me tractor li eno ni ento man eni cenge kene myero ryeny pe mito kot mo pe ci anga ma anga ma eneko ceng odiki ni kede dong kede dong watye ki teko didi anga ma eneko ceng diki ma ka in iwaco ki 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 jo ma mito ma miyo renewable land ni ni wan amito bolo gini eni calo bong ceng mere eryeny diki naka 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 ma nyuto ni olo twal wa iculo wa iculo loan eni pien ceng pe eto diki dok gini eni eri mwaka 25 olo twal wuromo nongo loan ma nyuto kede cene wupe ma dong dud bongo dong oyeco liweng ki dudu myero kiminiwu loan ni eno ni olo pien ceng eryeny ka ceng oryeny wun wuromo culo loan ni eni. Daktar ma pud peya kigiko en wek angol doge manok. Ka calo organization mo oyubbe ni gimito wilo gini bot group mo, ci cene me charging eni pud dok kimito ki botgi bene ka dong jo mo non, let's say non profit guwilo gudyere me wilo gin upfront ki bot lodi company niya omi ot eni adek bot jo eni ki lodi maromo pyerabongwen cene en ci gumiyo gini bot group mo bot amon nyo group amon nyo group mo i kin caro kuca cene ma gijogo me charging eni kono pud gobe bedo i kare me gene pien nongo dong eni guculo pire upfront pe angeyo kit romo konyo wa kede me gamo eni. Meno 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 lagam me yot cene ma kijogo me charging me culo loan ka loan pe iye jogo cene me me culo ngo dong. Okay. Pien pire tek ni lalonyo mukone ci gwok ite bi bayo lokwa ni ci wero gin agin kuman wek atimo bot jo ma kite ni. Man atamo pire tek bene. Eh. Ba, model ma wan aye tiyo kwede eni cene ma ki jogo ni me culo loan. Ineno? Okay. Okay, okay, okay. Yeah. No, no. Ento model mukene tye ma dok ma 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 ma, ma dong ebino anyim ma dong dano mito ni mito creating wealth ma in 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 itye ka waco ne ni meno meno model me creating wealth okay ka model me creating wealth dong obino anyim ma dong dano dong dano tye ka tic kwede meno dok pat meno dong meno dok meno dok bibedo dok model mapat ma dok en jo en jo ma kumeno giromo wilo ne ci dong gi charging ma nonok ento myero gin competing ki jo ma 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 gi culo loan ni ken ni bene ma nyuto gin welgi bene dong myero obed nok ineno Mm, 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 mm. Yeah. Yeah. So model ne mere tye model man me lanyuti eni we bed en model ma wan myero mere ka cen cen me charging we bedo mere me culo loan ni ken me me culo loan ni cani. Ber twal, ber twal. Uh, anene ni pire tek. Uh, lamero bene, question, uh, comment acel mono obino en wanen me miyo ne woko. Cawa dong tye ma ocito, cawa ngweco ma ngweco. Daktar ka ce inen wa a live, nen ol to kong ibedo kenyo manok wek wa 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 wamot cingi tyen acel aryo mo pud peya nongo ia nyo icito ka nino. Ange cawa onongo tye tye ma okato gire. Yeah, But yeah, cawa dong yeah. wacok gikone. So comment eno obino uh, Sheila. Sheila Ochaka waco ni thank okay, thank you. Yeah, pien nongo waco bote ni program ma mege lok me mental health meno en go ibino anyim no. Ma yubo Bosco pire. Ryan waco ni please Dr. Julu, I'd like to thank you for this innovation. Now my question is that when will reach to us here in Uganda, especially in northern Uganda? This is Oriam Bosco live from Kampala. En ange daktar dono medo owaco pire o calo but wek pe akwany lok ki i doge Yeah, ka ce wecake ki kunu. Yeah. yeah, obicako ki kunu awenone Yeah. pud Yeah. wutye kuro cene myero cene Awene kuro kong giyabo awene watye ka kuro cene. Awene watye ka kuro cene. Atamo question eni atamo Alfred dong myero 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 ogam pien en dok en aye ocito wa gang kunu oloko bene ki dano ki ngo en dok ngeyo dok loyo an. Kit Awene ma en dok yeah, watye ka apwoyo. kuro en cene ni eni Yeah, keken. yeah. Yeah, yeah. Kita kita daktar owaco ni watye ka tic atek me neno ni cene mogo ma uh, cene ma dok i kom environmental um, protection uh, COP26 tye ka gine ka miyone watye ka cwalo dwonwa ka enoni oo ci jami tye otere ma ki gine ma myero dong giter uh, paco ci kong waneno uh, kit application woto kwede ka twere ci gwok ka owoto maber ci mwaka manyen uh, kiromo terone ento dong luko adwogi me application wa kita Mm. daktar owaco bene ni ka gitero kitero me lanyut kilwongo ni demonstration Mm. uh, ci Yeah. ka wanongo enoni ma kitimo demonstration tye level me aryo me gine actually level me adek wan obidonyo i level me aryo level me adek Me ma aryo, dong eh. ma dong ki gine kinyayo gini eno dong ka ducu tye ma ka gumo kaewa wanongo en en me level me aryo ni uh, ci biminiwa uh, teko me nyuto ni ada gini tiyo wek dong i anyim kikony korwa onya kita daktar tye ka gine uh, ka titone ni ci pud watye i Yeah. yelle mm, watye i yelle iye Yeah, okay. Comments dong ma tye woko dong gubedo watyekogi woko. Panelists, ka ce inen lok mo tye acel aryo, cawa dong tye ma otumo, waneno kit me dolo doge woko ma pud peya gin. Ngat tye ki ma ameda mo matidi, tal dong tye i cingwu wek wanen me releasing daktar bene. An amiyo pwoc keken uh, bot uh, Dr. Julu kacel ki uh, Dr. Alfred um, pi gin maber ma gin gitye ka timone. Uh, kit ma aneno neno uh, lamego Alice Ongom uh, otito ni an this is not my first time me bedo uh, i meeting ma Dr. Julu gutimo kacel ki, ki Alfred ki doctors mukene ma gin go organizing i webinar ma lubo lok kom health ma mako wan community mo watye woko kany ki jo mukene ma paco. An amito mere miyo pwoc keken ki acknowledgement ni gin ma wun wutye ka timone gin maber mada doki lanyut maber ma wun wutye ka nyutone bot lutino ma gitye ka dongo kobeni tutwal lutino ma ginywalogi kam gudongo i kam ni wan ocalo acholi kit nene ni ngat moni ocoyo keni waryek mada we have been deprived ento ryeko tye i wiwa myero pe wa giving up program eni nyuto atir ni wan tara pa luo watye ka kelo ni wan macalo lukaka pe omyero wanyoc onyo yet ma giyetowa kwede pe omi iwa nyap kom ni pe watwero gin mo we can ci amito pwoyo tutwal wun aryo ma wutye i kinwa kany Dr. Julu kacel ki uh, Dr. Alf, Deacon Alfred Banya gin ma wun wutye ka timone tye ka miyo iwa yweka madit mada i kin i kin wan luo acholi i Kenya ka kwene koma wa lutino luo tye iye apwoyo wun tutwal me me miyo karewu me neno ni pi kaka tye lit botwu apwoyo tutwal Ber tutwal, ber tutwal omego Joyce. Mami, tye cik ma iromo ciko ki wan me agiki wek wawiny ki tung bot in ka dong wamiyo tal cito bot Reverend me Deacon me telowa i cwiny. So, Lok mo mapol tutwal pe ducu pwoc keken aye cito bot lutino aryo man ma gubino i kinwa ni. Wapwoyowu tutwal daktar daktari wun aryo ni weng. Walego Lubanga okonywu cabit manyen dok odwogi wek omedde ki konyowa ki tito lok ki lutino ma tye woko dano ducu ma gitye ka winyo tin-ni wek gumedde ki winyo iwinyo kit ma dano tye ka miyo comment mabeco adada wapwoyo jami ma wun wutye ka timone lok ma dong kinwoyo anwoya tutwal pe cawane dong ocito ineno ne cawa ocito ma ocito. ya ci myero jami mukene tye ma myero wan dano mukene wamito timone ci En wapwoyo apwoya keken lok mapol pe apwoyowu tutwal pe wuwekwa wudug dok wukonywa wun dong atamo tye aryo adek angwen bene man eni Dr. Banya Dr. Uh, Injulu ki Dr. Nyeko ki kica acaye. Atamo wun daktar angwen kulu ma dong kombedo tye i kinwa kany ki professor gine Amone. Watye ki cog co ma heroes dong wawaci wun heroes pe wawac heroes ma dong gipe wun mutye ni wun heroes dong gin ma wun wutye ka timone i kin Acholi nyo i tar pa Luo ni gin maber tutwal. Kombeddi pe dano wan keken watye kedwu ku dano weng tye ka nenowu ki kamo kabedo mapatpat. Meno nyuto awaka madit i kom lutino Acholi ma gukwano. En kwan myero kitim kumeno kinyut ka maleng ni wun bene wukwano. An apwoyo tutwal lutine. Pe aloko mapol. Ber tutwal, ber tutwal. Ah, labongo balo kare dong wacito wamiyo tal bot Dr. Alfred Banya me dolo dog matin onyo cagwok ka inen Daktar ah, Julu tye ki lok me agikki ma mito bworo ki lwak ma pud peya nongo wadolo doge. Daktar, mo tye ma pud nongo itamo ni ibwot wek wi lwak opo ki pi yub matin-ni kece ka gin no nongo ci ikwang tal bot Daktar Alfred. An dong amito mere amito mere cwalo pwoc keken dong botwu me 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 yubo gini eni en tara pa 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 Acholi ni wek ominiwa kare olo me lok pwoc keken. Ber, ber tutwal. Wan wapwoyo matek in me kwanyo kare omege pien angeyo ni you have a tight schedule but still ikwanyo kare omege me bino bedo kedwa. Eni nyuto uh, cwiny ma itye kwede, cwiny me paco, cwiny me dongo paco ikome. Eni pwoc keken bot in. Uh, Daktar uh, Alfred, uh, amyeno cal bot in me neno kit me dolo doge me terowa i yo me cwiny ci wek waneno kit ma waromo tweyo dogo kodi matin. Ajolo matek. Ber an apwoyo um, pwoyo program matin dong um, wadol wiye ki lega. Walego, ai Lacwec, in ma imiyo ngom ki wan dano ni wapur, dok bene wagwoki, in ma icweyo ceng wek okonywa, goni walaa ni wek wati ki cwiny atir, ki cwiny me ribbe, pi pako ki woro in, dok bene pi ber bedo pa dano wadiwa weng i Acholi ki i lobo lung. Walego man ki nying Wodi Yecu Kricito ma kwo dok bedo i ker ma megi kacel ki Tipo Maleng, in Lacwec ma labed naka. Amen. Apwoyo. Ber tutwal a in ma itye woko kenyo ma ibino neno wa i acaki pa wa i agikki kobedo nyo ka ce inen i kare timo gin mukene mapat. Vidio eni tye i uh, i YouTube channel ma megowa ki Facebook page and group ma megowa bene. Wa sharing i platform mapol ata nen ni nongo kare me sharing ka ce itye ki access me sharing bene. Nyo ka pud comment ma mege tye nen ni icoyo pien watye ki contact ma waromo olto kubbe ki Dr. Alfred Banya kacel ki Dr. Uh, Zulu ma gin gibi gamone ka ce lapeny ma pigi tego tutwal. En okelo wi agik me yub matin, uh, wanjo jaka malo wunu, wamake wunu doki i ceng adek manyen ki yub mukene ma wibino. Rwot Lubanga ogwoko ducu. Bye bye. Jaka malo. Bella